Kua Kuoth mi di̱i̱t i̱di? Liakɛ jɛ rɛy bumädɛ. Buɔ̱mdɛ tëë wi̱i̱ kä ti diaal. Lat nhial di̱tdɛ, kä lat pua̱a̱r gɔɔy Kuɔth. Lat nhial lätnikɛ. Ruac cäŋ ɔ kɛ cäŋ ɔ, kä jakɛ jɛ kä ŋa̱ckɛ ɛ wäär ɔ kɛnɛ wäär ɔ. Mëë ci Kuoth Nhial ca, cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ ni ca bä. Kä cuɛ raan cu cak kɛ tur piɛny, kä cuɛ wumkɛ cu ŋo̱o̱k yiëë tëëkä. Kuoth nhökä cuɛ wut kɛnɛ ciek cak nikɛ cätdä pa̱ny kɛ ɣöö bikɛ maar kɛ jɛ. Kä ɛn wanɔ ni tukädɛ, cu kɛn Kuoth cu ka̱m luth mi di̱i̱t, kä cukɛ cu cieŋ rɛy tɛth kä lɔaac mi ro̱ŋ kɛ jɛ. Mɛmɛ cuɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛɛl ëë bi Cɛy-tan ciek ɣɔam mi̱th jiaath ëë ci Kuoth kɛ guuth thi̱n i̱ cuɔrɛ cam. Kä cuɛ jɛ ka̱m wut, kä cuɛ wut ɛ cam bä. Kä kɛ kɔr la̱tkä nɔmɔ, cu raan cu gua̱c kɛ Kuoth. Kä cuɛ cu nhɔk ni ɣöö bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kärɔa. Kɛ pek lät dui̱rä cu raan da̱k kɛ Kuoth, kä cua jɛ yuɔr raar rɛy kakä Eden. Kä Kuoth ŋotdɛ kɛ mi nhɔk raan ɛlɔ̱ŋ. A ciɛ ca̱r ɛn ɣöö derɛ da̱k kɛ nɛy tin cɛ cak. Kä Kuoth derɛ ŋot kɛ mi rɛl rɔ i̱di kɛ gɔɔy kɛnɛ lät cuŋni mi kenɛ raan luk kɛ dueerkɛ. Rɛy bɔɔdɛ mi rɛl rɔ ci Kuoth guir in bɛ kään ɣɔɔdɛ nyoth. Kɛl in dee nɛnɛ guir ɛmɛ ca la̱t ɛ Abraham. Abraham ɛ wut mi gua̱n cuŋni mi ci Kuoth ɛ ka̱m puɔ̱th i̱ bi karkɛ ŋuan ciek kɛ liet yiëër kɛnɛ kuël nhial. Mëë thɛm Kuoth pek luthä Abraham, cu Kuoth Abraham jiök i̱ näk ni ɛ gatdu ala luur. Abraham ŋääthɛ Kuoth, ɛ jɛn cuɛ ji̱ luɔ̱th inɔmɔ. Kä mëë ci Abraham ŋɔmdɛ kap nhial kɛ ɣöö bɛ gatdɛ nä, cu jääk kua̱r ni Kuoth ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä cuɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö Abraham dualɛ kɛ Kuoth. Kä cuɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ jɛ luɔ̱th. Kä ni ɛn wanɔ cu Abraham thäk dɛɛl rɔɔmä nɛn, ca tuŋdɛ käp ɛ kɔ̱t. Kä cu Abraham thäk dɛɛl ɛmɔ ŋot ala luur Kuɔth. Cu Kuoth gat Abraham luɛl kɛ jɛn thäk dɛɛl ɛmɔ. Kä ɛn wanɔ cu Kuoth Abraham nyuɔ̱th ɣöö ɛn ley mi dɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ jɛ ba jɛ yi̱k ŋot ala mi kuɔ̱m kɛnɛ dueer kamɛ lɛɛr ɔ. Amäni mi wä Kuoth luur muc ɛ wä thöp kɛ kui̱ dueeri nath, ala luel dui̱rä mëë ci kam ran da̱a̱k kɛnɛ Kuoth. Jɛn ruac Kuɔth in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ruacɛ kɛ kui̱ ram kɛl mi bi ben, ala luur kɛ kui̱ dueerɛ wec muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ mëë ci thäk dɛɛl gua̱a̱th li̱eth gatdä Abraham ka̱n, kɛ ɣöö nɔ, ramɛ kɛl ɛmɛ bëë kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th li̱eth ran ben ka̱n. Kä ba raan cu pälikä kɛ dueerkɛ nikɛ kɛɛl. Tha̱a̱ŋ nath ca ram ɛ cɔl i̱ Mɛthia, ɛ jɛn ram in kɛl in bi ben kɛ ɣöö bɛ ɣɔw ben luɔc ma̱a̱rä kɛ Kuoth nikɛ kɛɛl. Ci göök Kuɔth ŋɔaa ti ŋuan ni lo̱o̱nikiɛn nɛn kɛ kui̱ Mɛthia, kɛ run ti ko̱r a ŋot kenɛ ni jɔɔy. Ci göök ni Ithɛya da̱pdɛ lar i̱ ba jɛ dap kɛ da̱p mi gäy naath. Bi nyam mi thil lum ruet kɛ gat mi ba cɔl kɛ ca̱r Yieekä i̱ Gat Kuɔth. Ci göök ni Mika kɛ nɛn go̱o̱kɛ jɛ lar i̱ ba Mɛthia dap kä Bɛthilɛm. Kä ɛn wänä bä lat göök ni Dhɛkɛriyɛ nɛn go̱o̱kädɛ kɛ kui̱ wäkä Yecu kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ dɔɔk muɔ̱l. Kɛnɛ kök in ba kɔw ni jɛ ɛ Juudäth, ram kɛl kä ji̱ kɔaarɛ. Ci göök ni Ithɛya ruac go̱o̱kä lat kɛ kui̱ kä min bi Mɛthia jɛ ben la̱t mi wëë ben. Bi Kuäär in ca yi̱r thuk ruac Kuɔth ti gɔw wä la̱r can. Kä bɛ nɛy ti ci lo̱ckiɛn jiath ben bum. Bɛ luɔ̱c nath ti ca yian ben la̱t. Kä bɛ jɛ lat i̱ ci gua̱a̱th ben in bi Kuäär nɛɛkɛ ben kään. Kä kuëë la ŋa̱a̱n Mɛthia. Kɛ tuk runi tëë nhiam ci göök mi cɔal i̱ Jesus ben. Ci tha̱a̱ŋ nath ɛ ca̱r i̱ ram kɛl ëë ci göök ruac kɛ kui̱dɛ. Dee rac jɛn? Ci tëkdɛ ruac ëë ca lat kɛ kui̱dɛ nyoth? Kä jɛn Jesus lenyɛ göök? Min guur jɛ ɛn ɣöö ruacdɛ tëëkɛ nɛy tëë ca jɛ nɛn. Kä ca nɛndiɛn gɔ̱a̱r rɛy Baybölä. Kɛn la̱t tëë ca tha̱a̱ŋ tëëkä Yecu nyoth cäŋ thilɛ läät mi lot rɔ kɛ lät kä mi ciek ɛn ɔ. Kä ca jɛ la̱t kɛ ɣöö denɛ te ŋäc mi ro̱ŋ kɛnɛ ɣöö banɛ tëk mi gɔaa jek kɛ Yecu Kritho. Ɣän gɔ̱a̱rä mɛmɛ ji̱ mäthdä min nhɔakä ni Thiapilɔth, kɛ kui̱diɛn kɛn ŋɔaani diaal tëë ci tuɔɔk rɛydan, kɛ ɣöö bi kɛn tëë ca ŋi̱i̱c ni ji̱ dhil ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ɛ thädiw. Kɛ ni̱n tëë Caesar Augustus mɛ kuäär ji̱ Rom, kɛ Herod in di̱i̱t mɛ kuäär Judea, cu Kuoth jätdä ni Gabriel jäkä nyadhuaar mi cɔal i̱ Nadharɛth, mi gɔaa mi thil lum, ɛ nyam mi thil lum ɛmɔ cɔal i̱ Mɛri. Cu dual Mɛri, kɛ ɣöö ca ji̱ poth ɛ Kuoth. Ji̱n bi ruëëth kä bi dap kɛ gat mi dho̱o̱l mi ba ciötdɛ cɔl i̱ Yecu. Derɛ tuɔɔk i̱di ɛ ɣän nyal? Bi Yiëë Kuɔth in rɛl rɔ ben puɔ̱nydu. Ɛ kui̱ ɛmɔ ba gat mi rɛl rɔ cɔl i̱ Gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t, kä ci ciaŋ kuäärädɛ bi mɛ thuk. Kä ni̱n tɔ̱tɔ̱ cu Mɛri wä kä Judia wëë nyamä lenɛ ni Elizabeth gui̱l mi ci gat jiëë bä kɛ nyuɔ̱th mi gäi naath ɛlɔ̱ŋ. Elizabeth. Mɛri, Mɛri nyamalɛ. Ɛ ji̱n mi ca poth ɛlɔ̱ŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n diaal, kä puɔ̱th ɛ kɛ gat ɛn bi dap. Kɛ ɣöö ni ɛn di̱n di̱t ni mi cä ni ri li̱eŋ, cu gat rɔɔdɛ wany ji̱i̱dä kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Tiecdä liakɛ Kuäär ɛlɔ̱ŋ rɛydä. Kä yiëëdä tɛth lɔcdɛ rɛy Kuɔth ɛn la käändä. Ni ɛn täämɛ a wä nhiam bi ri̱c diaal a cɔl i̱ ca poth. Ŋäc wutni Nadharɛth diaal ɛ ruac ëë ca lar ɛ kuäär in di̱i̱t ni Caesar Augustus. Mëë jɛn ni ba ciöt naath diaal gɔ̱r rööl Galili kɛnɛ Judia kɛɛliw. Kä cɛ jɛ lar bä i̱ ba nɛy diaal ciötkiɛn gɔ̱r rööl tëë dieth gua̱ndɔɔŋnikiɛn thi̱n. Cu Mɛri wä kä Bɛthilɛm rööl Judia, gua̱a̱th mi ba wä gɔ̱r thi̱n kɛnɛ cɔwdɛ ni Jothɛp. Jɛn thilɛ duel mi ca jek kɛ kui̱diɛn kä Bɛthɛlɛm. Kä gua̱a̱th i̱ ca jek kɛ kui̱diɛn ɛ ni gua̱a̱th la wal ɣɔw. Täämɛ tëë tha̱a̱ŋ yieen deet ɛn pek ro̱o̱l ɛmɔ ti yɛn kɛ detkiɛn kɛ wäär. Kä mëë ci jäk Kuɔth Nhial päl kä kɛ, kɛ cu buay pua̱ny Kuɔth kä mɛr a go̱lɛ kä piny. Walɛ mɛmɛ cäŋ Dee-bid ca yɛ dap kään ni Kritho kä a Kuäär. Cu yɛn pɛ̈th kɛ ɣöö ba gat in pay dap wä nɛn rɛy dieny wal ɣɔw. Kä kɛ nɛy tin nhiam tëë da̱a̱k kɛ thuk ti gɔw kä piny kɛ kui̱ juɔ̱ɔ̱t kɛnɛ dap kɛn. Kɛ kɔr ni bädäk mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ba gat cuɛl, ba ciötdɛ cɔl i̱ Yecu. Kä cu Jothɛp kɛnɛ Mɛri ga̱naŋ kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ ɣöö ba jɛ ka̱m kuäärä Kuoth. Ɛn rɛy luaak palä tëëkɛ wut mi päl Kuɔth mi ci Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl jɛ jiök i̱ cɛ bi li̱w amäni mi cɛ Kritho nɛn. Cɔal ciötdɛ Thaimɔn. Kuäärä, täämɛ jaakni läätdu kä wä li̱th kɛ mal ce̱tnikɛ ruacdu kärɔa. Kɛ ɣöö ci nyinkä käändu nɛn. Jɛn gat ɛmɛ kuanyɛ Kuoth. Ca ɛn da̱ŋ rɛw poth. Kä mëë cikɛ lätkiɛn diaal thuk ce̱tkɛ cäŋ wä ni Mothɛth, cukɛ jiɛɛn kä Jɛ-ru-tha-lɛm lockɛ kä Nadharɛth. Mëë ci Yecu run 12, cu Jothɛp kɛnɛ Mɛri jɛ naŋ kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ la̱t ca̱ŋ bälä. Kä mëë cikɛ teth piny lo̱cdiɛn cäŋ, ŋäckɛ ni ɣöö gat a kɛ kɛɛl, kä cu Yecu duɔth jɔk. Cukɛ loc rɛɛk gör kɛ jɛ. Kä kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni cukɛ jɛ jiɛc rɛy luaak palä, nyuurɛ kɛɛl kɛ ŋi̱eec kɛnɛ di̱t nath. Ɛ gat ŋa ɛn ɛ thiec thiecni ti ce̱tkɛn ti? Tëë kä Nadharɛth, dha̱a̱ŋ kɛ ni ɣöö cɛ wä kɛ kɔ. Lɔcdun kɔ̱c palä jɛ kä. Kä cu nɛy diaal tëë liɛŋ kɛ jɛ ga̱a̱y. Dho̱o̱l, ɛŋu ci lät kä kɔ inɔmɔ? Cakɔ ji̱ go̱o̱r kɔnɛ guur kɛ diɛt lɔaac mi di̱i̱t, cakɔ ji̱ jek. Ɣöö di go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Cia jɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛn bakɛ wä bi dhil ɛn lät gua̱a̱r. Kä cuɛ ben kɛɛl kɛ kɛ kä Nadharɛth. Cu Yecu pi̱th kɛ pɛl kɛnɛ pi̱th pua̱ny, kä cu tɛ̈th lɔaac Kuɔth kɛnɛ naath kɛ jɛ rɔ rip. Kɛ ruɔ̱n 15diɛn mëë Tiberius mɛ kuäär in di̱i̱t, kä Pontius Pailat mɛ rui̱c Judia, kä Herod mɛ mɔ pätic Galili, kä Anath kɛnɛ Kaiapath tɔ kua̱r luaak Kuɔth tin di̱t. Cu ruac Kuɔth ben kä Jɔ̱ɔ̱n Däärdɔaar, kä cuɛ ben rɛy dhɔaar in thieek kɛ Jɔɔdan kɛɛliw, latdɛ ruac Kuɔth kä la̱kɛ naath kɛ li̱ek dueeri kɛnɛ ri̱cdiɛn kɛ rɔ Kuoth. Riɛrɛ rɔ kɛ dueerkun, kä ba ɛ lak, kɛ bi Kuoth yɛ pal dueerkun. Ce̱tkɛ mëë ca gɔ̱r ɛ buk gökɛ ni Ithaya, i̱ jɔw raam mi ciöt ni Däärdɔaar, riɛlɛ duɔ̱ɔ̱p kua̱r ni Kuoth ikä. Jaa duɔ̱pkɛ kä cuŋ tin bi jal kɛ jɛ, kä ba täp diaal ba kɛ dhil diɛr, kä ba pääm tin di̱t kɛnɛ tin tɔatni pa̱a̱r kɛ piny. Ba duɔ̱p ti gɔ̱a̱ŋ gɔ̱a̱ŋ dhil ri̱c ɛ thiëw, kä ba duɔ̱p ti ŋuɛth jakä puɔth, kä bi nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Ka̱n tëëkä Kuɔth cu dhil kɛ nɛn. Bakɛ ŋu la̱t? Ɔ lär yɛ kɛ bak ŋu dhil la̱t? Yɛn dee thɔɔli. Go̱r ŋu bakɛ la̱t? Lär yɛ kɔ, lär yɛ kɔ wa kɛ ni. Ram mi tekɛ luɔt rɛw bɛ kɛɛl dhil ka̱m ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Kä ram mi tekɛ mi̱eth bɛ dhil nyuak. Ŋi̱i̱cda kɛ kɔn thuɔ̱ɔ̱l thol bo̱kä. Ɛŋu mi bakɔ la̱t? Cuɔrɛ pek mi ka̱n guɔ̱k yɛ mar thul. Kä kɔn pa̱nykɔ, ɛŋu mi bakɔ la̱t? Cuɔrɛ yio̱o̱k kän kä raan kɛ buɔ̱m. Kä cuɔrɛ naath gɔny kɛ cak cak. Pekɛ kɛ ko̱k in ca ka̱m yɛ. Larɛ, ɛ ji̱n Kritho? Ɣän da̱kä yɛ kɛ pi. Kä rat dɔ̱diɛn mi di̱t ni jɛn kä ɛ benä. Ɣän ci gɔɔydä ro̱ŋ kä ɣöö dee rɔ guŋ kɛ ɣöö bä lä gua̱a̱ri kɛ luny. Jɛn bɛ yɛ lak kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa in Rɛl Rɔ kɛnɛ mac. Kä te kɔm bɛɛl te tetdɛ. Bɛ bɛ̈lkɛ diaal lɔk agɔaa kä bɛ kɛ piɛc yiɛɛrikɛ. Kä cu Yiëë Kuɔth ben piny nhial kä Yecu kɛ puɔ̱ny mi ciek guuk kiɛ kun no̱o̱r. Kä cu jɔw ruac nhial inɛ, ɛ jɛn ji̱n gatdä min nhɔakä, min tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Mëë ci Yecu la̱t ɛ tok ɛ run kɛ 30 kärɔ̱, cuɛ luny kä Jɔɔdɛn ɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl Rɔ. Kä cu Yiëë Kuɔth ɛ bo̱th dääk dɔaar guäth ëë ba wä ɣɔam thi̱n ɛ gua̱n jiäkni kɛ ni̱n ti 40. Ɛn guäth ɛmɔ kɛɛliw thilɛ mi cɛ cäm. Cu gua̱n jiäkni ɛ jiök i̱, Mëë ɛ ji̱n Gat Kuɔth, lo̱cni pääm ti̱ti̱ juruaacni. Ca jɛ gɔ̱r. Ci raan dee tëk kɛ juruaac kärɔa kɛnɛ ri diaal bi raan thok Kuɔth. Kä cu gua̱n jiäkni naŋ nhial kɛ gua̱a̱th mi tɔt cuɛ nyuɔ̱th gɔɔy wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän bä ji̱ ka̱m buɔ̱m ɛmɛ kɛɛliw kɛnɛ ria̱ŋdɛ ɛmɛ ni kɛɛl. Jɛn ca jɛ ka̱mä kä dee jɛ lɛ ka̱m ram mi cä mɛk. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw ba duŋdu duŋ mi pal i̱ ɣä. Jɛn ca jɛ gɔ̱r bi pal Kuäär Kuothdu. Kä bi lätni jɛ kä kärɔa. Cu gua̱n jiäkni ɛ naŋ kä Jɛ-ru-tha-lɛm, kä cuɛ jɛ naŋ wi̱i̱ luaak Kuɔth ni nhial. Mëë ɛ ji̱n Gat Kuɔth, yur rɔɔdu piny ɛ wanɛmɛ, kɛ ɣöö ci bok Kuɔth ɛ lar i̱ bi Kuoth ja̱a̱kɛ jakä tiɛtkɛ ji̱ kɛnɛ gɔaa. Kä ca jɛ lar bä i̱ bikɛ ji̱ thaŋ nhial kɛ tetkiɛn. A cäŋ ɛ ciök ku cikɛ bi näk kɛ päm. Ci bok ruac Kuɔth ɛ lar i̱ cu Kuäär ni Kuothdu bi kuɛ ɣɔ̱ɔ̱na. Kä cuɛ wä kä Nadharɛth gua̱a̱th ëë piɛthkɛ jɛ thi̱n. Malɛ. Malɛ. Kɛ cäŋ lɔ̱ŋä cuɛ ɣä luaak palä ce̱tkɛ mi la lätdä ni wen. Cuɛ jɛ cɔl i̱ bɛ bok go̱o̱k ni Ithaya kuɛn. Yiëë Kuɔth in lap kuäärä ben puɔ̱nydä. Kɛ ɣöö cä mɛk i̱ ben thuk ti gɔw kä no̱o̱ŋ nɛy ti can. Cɛ kɛ jak kɛ ɣöö bä luɔ̱ny nɛy ti ca pɛy lat, kɛnɛ ɣöö bä nyin ciööri lɛp. Kä kɛ ɣöö dee nɛy ti ca miɛt ben luny. Kä ci gua̱a̱th ben bä täämɛ mi bi kuäärä ben kään nɛɛkɛ. Ruacɛ gɔaa. Ruac buɔk ɛmɛ cɛ ben a thuɔ̱k ɛn walɛ. Ce̱tkɛ mi liɛŋɛ jɛ kuɛn jɛ. Ci ruac buɔk ben a thuɔ̱k. Kä ɛn ɛ Mɛthia kärɔa ɛn ɔ dee ruac ɛmɛ jakä thuɔ̱k. Ɛ kɔŋ ŋa̱c i̱di? A thil diw bi yɛn ɛ nyal ka̱a̱ŋ ɛmɛ. I̱ ki̱m tëëk rɔɔdu. Kä bi yɛn ɛ jiök bä ilɛ ni ŋɔak rɛy dhɔaaru mɛmɛ. Tëë cakɔ liŋ i̱ ci kɔŋ lät kä Kapɛrniam. Ɛn la̱rä yɛ mɛmɛ. Thilɛ gök mi ca mi nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa rɛy dhɔaarɛ. Yecu cɛ puɔ̱nyni nyuth kɛ riet ti yiëë jɛn Mɛthia, ci Kuoth ɛ yi̱i̱r. Ca jakä bɛ nɛɛkɛ ben kän kɛn ji̱ Juudh ti yɛ nhɔk yiëë jɛn Mɛthia. Cuɛ jɛ go̱o̱r ba ɣɔak piny ŋɛpä pa̱a̱m, kä cuɛ ŋut kɛ riet kɛ rɛy bunä. Kä cuɛ wä duupdɛ. Kä cuɛ ben kä Kapɛrniam rɛy Galili. Kä kumɛ ji̱ Rom cɛ gua̱th diaal käp rɛy ruɔ̱ɔ̱l mɔ kɛɛliw. Kä go̱o̱r naath ɛn Mɛthia kɛ ɣöö bɛ kɛ lony cɛ ŋä mi jiääk. A mal tëëkɛ ji̱. Kä ji̱n kuäär. Tëë rieydu wä naŋ Thaimɔn. Kɛ ŋu? Täämɛ cɛ jɛy, ciɛ jɛn. Ruacni kɛ kɔ, ruacni kɛ kɔ. Yecu, ruacni kɛ kɔ. Cäŋ kɛl tëëkɛ wutni da̱ŋ rɛw ti ci wä luaak Kuɔth wäkɛ pal. Ram kɛl ɛ Pɛrithis kä mi dɔ̱diɛn ɛ thul thöl bo̱kä. Kä cu Pɛrithis rɔɔdɛ jiɛc kä cuɛ pal. Liakä ji̱ Kuoth kɛ ɣöö ci ɣän a cuer kiɛ mi thil luth kiɛ dho̱o̱m ce̱tkɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä ɣän liakä ji̱ kɛ ɣöö ci ɣän ce̱tkɛ thul thöl bo̱kä nɔmɔ. La thekɛ kärɛw kä juɔk. Kä la thöpɛ kɛl kä wäl kä diaal tin jiäkä. Kä cu thul thöl bo̱kä cuɔ̱ŋ ɛ na̱n ɛ cäŋ ɛ jɛn kɛnɛ jɛ go̱rɛ bɛ wi̱cdɛ kap nhial. Kä cuɛ ka̱wdɛ piɛm kä cuɛ wee, Kuoth, a lɔcdu kɔc kɛ ɣä, ɣän gua̱n dueeri. Kä ɣän la̱rä jɛ yɛ, ci thul thöl bo̱kä nɔmɔ ci mɔ Pɛrithis lo̱c cäŋ ɛ cɛ cuɔ̱ŋ jäkä Kuoth. Kɛ ɣöö ram wä rɔɔdɛ wä kap nhial ba jɛ luɔc piny. Kä ram mi wä rɔ wä luɔc piny ba jɛ kap nhial. Kɔakɛ riey nän rɛy pi̱i̱ni amäth guɔ̱th mi lueŋ. Kä luayɛ buɔynikun yiër bia rɛc käp. A kuäärä, cakɔ lät kɛn wäärä mi kɛɛliw, kä thilɛ mi cakɔ käp. Kä mi ciɛ la̱r inɔ, Bä buɔyɛ luɔ̱ny yiëër. James, Jɔ̱ɔ̱n. James, Jɔ̱ɔ̱n, nɔŋ riecdun wanɛmɛ kä bia luaak kɔ. Ca bi cop cieŋ tiɛt kɔ. Cikɛ ku rɔ̱ŋ. Cikɛ rɔ̱ŋ. Kuc rɔɔdu gäk däk Kuäär, kɛ ɣöö ɛ ram mi gua̱n dueeri. Cu Mɛri dual. Ni ɛn täämɛ a wä nhiam bia la dep nath. Bia kä ɣä kä liɛŋɛ rietkä. Liɛŋɛ ɣä kä bia tekɛ tëk. Go̱rɛ Kuäär gua̱a̱th in derɛ jɛ jek. Cɔalɛ jɛ jɛn thiakɛ. Ɛ gua̱n nyuɔɔnɛ päl dupkɛ. Ka ram mi thil cuŋ päl cär jiäknikɛ. Ka jɛ ri̱i̱r ɛ Kuäär. Kä bi lɔcdɛ kɔc kɛ jɛ. Kä jɛn bɛ jɛ pälikä a ro̱ŋ. Kä bia wä raar kɛ tɛ̈th lɔaac kä bɛ yɛ bo̱th kɛ mal. Jɛn ɛ ben, jɛn ɛn, nɛnɛ. Yecu, Yecu, ɣä la̱ŋä ji̱ kään nyaatdä mɛ kɛl ɛmɛ. Kuäär a lɔcdu kɔc, jɛn run kɛ wäär rɛw kärɔ̱, kä jɛn li̱wɛ. Kuäär, Kuäär, wanɛ kɛɛl. Ja̱a̱rith, la̱ŋ rɔɔdu. Yecu. Nyaatdu cɛ li̱w. Cuŋ i̱ lɛ Kuäär. Cu Mɛri dual. A ŋa̱thni ji̱n kärɔa kä jɛn bɛ tëk. Cuarɛ päär. Jɛn kɛnɛ li̱w kä duŋdɛ niɛn. Gat. Cɛy rɔ. Muɔc jɛ mi camɛ. Larɛ jɛ yɛ. Cuarɛ mi ci tuɔɔk larɛ dɔ̱diɛn. Kɛ kɔr kä mɛmɛ cuɛ wut Libai mi cɔal i̱ Mɛthiu nɛn nyuurɛ thok rɛ̈ɛ̈k. Go̱rɛ warɛgani thol bo̱kä. Guurɛ ɣä. Kä cu Yecu wä wi̱i̱ pa̱a̱m wëë pal. Kä cuɛ wäär kɛɛliw thuk in wi̱ni palä Kuoth. Kä mëë ci ɣɔw bääk cuɛ nɛy da̱ŋ 12 kuany te cuɛ cɔl i̱ ja̱a̱k. Simon mi ca cɔl i̱ Pi̱tɛr. Kɛ dämanɛ Andrew. James. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Pilip. Kɛ Bartholomew. Kɛ Matthew. Kɛ Thomas. Kɛ James mi mɔ la gat Alphath. Kɛ Simon mi cɔal i̱ Nhöödɔrɛ. Kɛ Judas däman James. Kɛ Judas Iskariot mëë ci Yecu kɔak. Puɔthɛ kɛ yɛn can, kɛ ɣöö Kuɔth Nhial ɛ duŋdun. Puɔthɛ kɛ yɛn tin näk buɔth kɛ täämɛ kɛ ɣöö bia ria̱ŋ. Puɔthɛ kɛ yɛn tin päl täämɛ kɛ ɣöö bia ki̱i̱c. Puɔthɛ kɛ yɛ mi nyin naath yɛ, kä kuëthkɛ yɛ, kä jiökɛ yɛ jiäk yɛn kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kui̱ Gatdä Ran. A lo̱ckun tɛth mi wä nɔmɔ tuɔɔk kä duɔthä kɛ tɛth lɔaac, kɛ ɣöö ca mucdun mi di̱t tɔ̱w i̱ nhial. Kä ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ la̱t mi ciɛ nɔɔk kɔn lät kä göök tëë wal. 16. 17, 18, 19, 20. 20. Kɛ kɛn diaal kɛ tɔ̱. Ɛŋu mi lotdi kä ɣöö kɛn diaal? Riɛkɛ kɛ yɛn ti riɛŋ täämɛ, kɛ ɣöö cia tëkdun mi thia̱k thun jek. Cɛ yɛ go̱o̱ri den riaŋ bɛ dhil a yɔ̱ŋ. Riɛkɛ kɛ yɛn tin ki̱i̱t täämɛ, kɛ ɣöö bia pa̱a̱r kä bia kui̱. Riɛkɛ kɛ yɛ mi ruac nɛy diaal a gɔaa kɛ yɛ, kɛ ɣöö ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ la̱t mi ciɛ nɔɔk kɔn lät kɛ göök ka̱a̱cni. Kä ɣän la̱rä jɛ yɛ yɛn tin liɛŋɛ ɣä, nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun. La̱tdɛ nɛy ti yak kɛ yɛ a gɔaa. Puɔthɛ nɛy ti kuëth kɛ yɛ. La̱ŋɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti yak kɛ yɛ. Mi wëë tëëkɛ ram mi wä raŋ cuëëcdu wä pat, lɛni jɛl riet pek in dɔ̱ŋ bä. Kä mi wä raan bi kɔcdu wä ka̱n kɛ buɔ̱m, mäni jɛ bi̱i̱du min dɔ̱ŋ bä. Muc nɛy diaal in go̱o̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Kä mi ci raan duundu ka̱n bä, cu jɛ lɛl ɛ nyɔk kɛ go̱o̱r kä jɛ. Luäk nɛy kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ min go̱o̱ri diɛ lät kä jiɛ kɛn. Mi nhɔk yɛn ni nɛy ti nhɔk kɛ yɛ kärɔ̱, ɛŋu jiäk yɛn puɔthɔ? Cäŋɛ ji̱ dueeri nhɔk kɛ nɛy ti nhɔk kɛ kɛ. Kä mi la̱tdɛ gɔy kɛ nɛy tin la̱t kɛ yɛ gɔy kärɔ̱, ɛŋu jiäk yɛn puɔthɔ? A cäŋɛ ji̱ dueeri la̱t jɛ. Thapɛ jɛ di? Ruacɛ jɛ di? Ɛ duŋ puɔ̱cä. Ey. Nhɔakɛ ji̱ tɛ̈run, kä la̱tdɛ kɛ gɔaa, kä ŋua̱lɛ kɛ mi ca bi lɛ nyɔk kɛ luc yɛ. Kä ɛnɔ ba yɛ moc muc mi di̱i̱t, kɛ ɣöö bia la gaat Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Kɛ ɣöö gɔaa lɔcdɛ kɛ nɛy tin gɔw kɛnɛ nɛy tin jiäk. A lo̱ckun kɔc ce̱tkɛ min kɔc lɔc guurun. Kän kɔ Yecu. Cuarɛ naath luk kɛ ɣöö ca yɛ bi luk. Cuarɛ kum kɛ ɣöö ca yɛ bi kum bä. Palɛ naath ikä, kä ba yɛ päl ikä. Bäthkɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdu a Kuäär. Muɔcɛ, kä ba muɔc yɛ. Kɛ ɣöö ɛn them in thöp yɛn ɛ jɛn in ba nyɔk kɛ luc yɛ. Thilɛ cɔɔr kɛl bɛ dee cɔɔr dɔ̱diɛn bo̱th. Kɛ mi cɛ cäp dee kɛ da̱ŋ rɛw pɛn kɔ̱kä. Kä ji̱n ɛŋu bi gui̱cni thuɔɔr thuɔɔr mi te waaŋdä muɔɔr kä ci jiath mi te waaŋdu nɛn ɔ? A Kuäär, a bo̱o̱thkɔ. Go̱o̱rkɔ ji̱ täämɛ Kuäär. Ku tɛth lɔaac muɔɔr ɛ dieth ji̱ kä rɔm ji̱ lɛ ni̱n di? Kä inɔ ku tɛth lɔaac nɛɛni tin liɛŋ ruac Kuɔth kä luɔth jɛ lɛ ni̱n di? Go̱o̱rɛ ɣöö bä wut ɛmɛ ŋa̱c. Ca̱rɛ jɛ dee raa jɛn ɛn Mɛthia. Cu raan Pɛrɛthi Yecu cɔal dueelä kɛ ɣöö bi wä mi̱th kɛɛl. Kä cu Yecu wä kä nyuur ɛ gua̱a̱th mi̱eth. Bia wiaa raar dholi, bia wiaa cia liŋ wiaa ɛ, kä wäkɛ mi la̱t kɛ ni nyin ŋa̱rikiɛn. Ɛŋu mi la̱t ɛ wanɛ? Cɛ jɛ ŋäc. Ɛŋu mi lɛlɛ? Duŋ mi wut ɛmɛ bä bi puc derɛ ciek thiap jɛ mɔ ŋa̱c yɛ ŋa? Derɛ ŋa̱c ciaŋ dui̱rɛ mi ni̱n di cieŋ kɛ jɛ mɔ. Ŋa̱c ciek ɛmɛ yɛ ŋa̱ Simon. A ji̱ lar a duɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ wutni da̱ŋ rɛw ti ca yio̱w kɛnɛ ŋua̱l kä gua̱n yio̱o̱ni. Ram kɛl ɛ yio̱w 500 kä ram kɛl ɛ yio̱w 50. Kä thilɛ kɛn mi ciɛ luɔc ŋua̱l inɔ cuɛ kɛn da̱ŋ rɛw cop pälikä. Ɛŋa diɛn dee nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɔ? Ɛ ɣän dee rac jɛ ram mi ca pälikä kɛ ti ŋuan. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ji̱ nɛɛni ciek ɛmɛ. Ca ben ciëëndu. Ken ɣä moc kɛ pi̱t ti lakɛ ni cio̱kä. Kä jɛn cɛ cio̱kä lak kɛ merkɛ kä cɛ kɛ cuth kɛ mi̱emkɛ. Ji̱n ken ɣä nyuɔɔr kɛ ciem thɔk. Kä ni min ba kɛn ɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciem ni kɛ cio̱kä. Kä thilɛ liɛth jiaath mi ci ŋun kɛ yiër wecdä. Kä jɛn cɛ cio̱kä yiër kɛ liɛth riɛkä. Ɣän lar a ji̱ bä. Ɛ nhökɛ di̱t ɛmɔ nyothɛ jɛ ca dueerkɛ ti ŋuan pal jɛ. Kä ram ɛ ca pal duer mi kui̱ ɔ, nyothɛ ni nhök mi kui̱ kärɔa. Ji̱n ca dueerku pal ji̱. Ci ŋa̱thdu ji̱ kän täämɛ wërkɛ mal. Kä cu Yecu ja̱l kɛ mi ŋi̱i̱c thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw. Kɛ cu jaak Kuɔth da̱ŋ 12 wä kɛ jɛ kɛɛl. Amäni män bä tëë a yiëëdi jiɛ woc pua̱nynikiɛn. Mɛri mi cɔal i̱ raan Magdala, kɛ Jona mi mɔ ci Cuthɛ mi mɔ yup kuak ni Ɣerod, kɛ Thuthana. Kä ca Ɣɛ-rod kuany ɛ ji̱ Rom ala rui̱c Gɛ-lɛ-li. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n in lääk yuɔr luaak yieenä kɛ ɣöö ca kuɛth i̱ cɛ ciek däman mi ci li̱w la̱th duëël. Gɔaa. Kä mëë cakɔ cop thok rɛ̈ɛ̈kniɛn, cu bua̱t mi bëë guäth kunyä bɛ raar, ɛn ram in ci li̱w ɛ gat ciɛ jɔkä kärɔa. Kä mëë ci Yecu ɛ nɛn, cu lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ luäkdɛ, cuɛ puɔ̱ny ran thiap, wëë wut mi ŋuɛt jiɛcni ɛn lar rɔ ji̱. Cu wut in ci li̱w rɔ jiɛc, kä cu Yecu jɛ nyɔk kɛ luc man. Thiecɛ, inɛ ɛ ji̱ ram ëë ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n i̱ bi ben, kiɛ bakɛ li̱p ni radɔ̱diɛn? Ŋi̱i̱cdɔ. Ŋi̱i̱cdɔ. Jɔ̱ɔ̱n in lääk cɛ kɔ jak kɛ thiecdu, mi ɛ ji̱n ram ëë ca lar i̱ bi ben, kiɛ bakɛ radɔ̱diɛn li̱p? Luɔyɛ jɔw kä la̱rɛ Jɔ̱ɔ̱n mi ci yɛn ɛ nɛn. I̱ ciöör gui̱i̱kɛ, kä dua̱cni jälkɛ, kä puɔthɛ kɛ ram mi thil lɔcdɛ diw kɛ kui̱dä. Wut dee ka̱m ni nhial. Bi wä kädä, yɛ nɛn tääm. Dee Yecu nɛn. Ci pi̱i̱th wä raar wɛ kuackɛ wä pi̱i̱th. Kä min pi̱i̱th ɛ cu tha̱a̱ŋ kuɛ̈ni pen dup kä cuɔkä dɔ̱ny kɛ ciök ɛ naath. Kä cu di̱t nhial kɛ ben kuany. Cu tha̱a̱ŋdiɛn pɛn muun mi pinydɛ päm. Kä mëë ci bɛl tɔ̱tɔ̱ do̱ny cukɛ rɔɔl ni kɛ ɣöö thilɛ cio̱kiɛn pi̱. Kä cu tha̱a̱ŋdiɛn pɛn rɛy jiɛɛn kuëëni. Kä cu kui̱ pi̱i̱th kɛ bɛl kɛɛl. Kä cuɛ kɛ dɛy. Kä cu tha̱a̱ŋ kuɛ̈ni pɛn muun mi gɔaa. Kä cu bɛl pi̱i̱th kä cua dɛy kui̱r. Kä cu mɔ kuer kɛ dɛy ti kuɔr. Wäärä, ɛŋu la ruac kɛ cäät ni mɔ gua̱th in ci na Kuoth thia̱k? Ca ŋäc ŋɔaani tin la tɛ̈ɛ̈ni ci ŋä Kuäärä Kuɔth ka̱m yɛ. Kä kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn bekɛ ce̱tkɛ kɛ cäätni. Kɛ ɣöö dekɛ kä guiy kä cikɛ kɛ bi nɛn, kä li̱ŋkɛ kä cɛ bi wä lɔcdiɛn. Mɛmɛ jɛn in lot cäätdɛ. Kɛn kuay kɛ ni rieet Kuɔth. Kä kuay tin ci pɛn dee duɔ̱p luɔtkɛ ni nɛy tin li̱ŋ. Kä bä gua̱n jiäkni kä naŋ ruac Kuɔth raar rɛy lo̱cnikiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ ŋa̱th kä cakɛ bi lɛ kään. Ce̱t kuay tin ci pɛn muun mi pinydɛ päm kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ruac Kuɔth kä ka̱pkɛ yɛ kɛ tɛ̈th lɔaac. Kä thilɛ kɛ ciök. Ŋa̱thkɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt kärɔa. Kä mi gua̱a̱th ɣɔ̱ɔ̱n ɣä ben, bikɛ yuk kac jɔk. Ce̱t kuay tin ci pɛn rɛy jiɛɛn kui̱ni kɛ nɛy ti li̱iŋ. Kä cu diɛɛriɛn kɛ nyin riäŋä kɛnɛ nyin tɛth kä lɔaac tɛɛkä mɛ kä miɛt kä dɛyɛ kɛ. Kä ci dɛykiɛn bi lɛ ciɛk. Kä ce̱t kuay ti ci pɛn mun mi gɔaa. Kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ruac Kuɔth kä ka̱pkɛ jɛ a bum kɛ lo̱c ti buɔy kä tɛth luth. Bikɛ wä wä nhiam amäni cikɛ dɛy kui̱r. Thilɛ ram mi dee läm bäk dɔp kä bɛ jɛ kɔm piny kɛ thak. Kiɛ bɛ jɛ kueŋ thaak laŋ rɛpä. Bɛ jɛ dhil kueŋ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r nhial. Kɛ ɣöö dee na buay nɛn wä kɛ ɣöö ben dueel. Thilɛ mi ca tɛ̈r dɔɔr mi ca bi no̱o̱ŋ raar. Kä mi ca kuɔm piny ba jek kä ba no̱o̱ŋ rɛy buɔyä. Niɛkɛ rɔ kɛ li̱eŋ li̱ŋ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ba jɛ mat dɔ̱diɛn. Kä ram mi thil duɔ̱ɔ̱r cäŋ ni min tɔɔt in carɛ tëëkɛ jɛ ba jɛ woc kä jɛ. Ŋi̱i̱cda, muɔɔr kɛnɛ dämuɔɔr kɛnɛ cuŋ raar go̱o̱rkɛ ji̱ kɛn. Maar kɛnɛ dämaari kɛ nɛy tin kɔn liɛŋ kɛ ruaacni Kuɔth kä luɔthkɛ jɛ. Kɛ cäŋ kɛl cu Yecu wä rɛy ria̱a̱c kɛnɛ jakä kɛɛl, kä cuɛ kɛ jiök i̱, kɔn wanɛ kui̱ bar ɛn dɔ̱ŋ. Kä mëë tɛthɛ piny wädiɛn kui̱ci, cu Yecu pɛn ni̱n. Kuäärä! Kuäärä! Yecu! Kɔn cakɔ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱, ci muɔ̱ɔ̱ŋkɔ moc, ci kɔn diaal muaak, liɛwkɔ kän kɔ Kuäärä. Kɔn liɛwkɔ, ber kän kɔ. Kä ŋa̱thdun ani. Kä cukɛ gɛr wädiɛn kä Gadara, mi te kui̱ bar kä Gɛlili. Yecu, Gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t, ŋu go̱o̱r kä ŋä? Ɛ naŋ ji̱ cuŋä duɔ̱ɔ̱c. Cɔal ciötdu di? Ti ŋuan. Kuäär, laŋ ji̱ cukɛ tuk rɛy kɔk mi thil piny. Jäŋ ji̱ kɔ rɛy pa̱ny ni puɔ̱n na kɔn dhɔaar ri luny. Yɛn! Yɛ jɔk! Kɔŋɛ! Kɔŋɛ! Kä cu kuth ti jiäk ben raar puɔ̱ny ran. Yɛ jɔk! Kä wäk kä kuɔn dho̱ri. Woc rɔɔdu wanɛmɛ. Ji̱n ti̱en mi jiääk, pänynikɔ piny. Woc rɔɔdu guäth ɛmɛ. Jayni. Woc rɔɔdu wanɛmɛ. Ɣän bä ji̱ guɔ̱ɔ̱r gua̱thni diaal ti wëë thi̱n. Jaŋni ɣä kä wa̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Lo̱cni ciëŋdun kä wëë lar min ci Kuoth ɛ lät kä ji̱. Kä cu Yecu kɛnɛ jaakɛ rɔ puɔ̱t jɔk pa̱nykiɛn kärɔ̱ wäkɛ kä Bɛthɛida. Kä cu naath ti ŋuan ɛ ŋa̱c kä cukɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ko̱r cäŋ daar cu Pi-tɛr wee i̱, Kuäärä, Jakni naath kä wä, kɛ bikɛ wä rɛy ciëëni kɛnɛ ka̱a̱k tin te gäkädan wanɛ, kɛ go̱r mi̱eth kɛnɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä, gua̱a̱th ɛmɛ ɛ dɔr. Yɛn pua̱nykun muɔckɛ kɛ mi camkɛ. Kä tin te nɛy kɛ jurandan 5 kɛ rɛc 2. Puɔthɛ kä ji̱ a Kuäär kä Kuothda, Kuäär ŋɔaani diaal. Min kä mi̱eth raar rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nyuur mi gäi naath ɛlɔ̱ŋ. Lar naath ɛ yɛ ɣän ŋa? Lar tha̱a̱ŋ nath ɛ i̱ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n in lääk. Lar kɔ̱kiɛn ɛ i̱ ji̱n Elija. Kä lar tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ci ram kɛl kä kɛn gök tëë wal rɔ nyɔk kɛ jiɛc li̱th. Kä yɛn pua̱nykun, lar yɛn ɛ yɛ ɣän ŋa? Ɛ ji̱n Mɛthia Kuɔth. Thilɛ ram mi bia lar mɛmɛ. I̱ Gat Ran dhil cuuc ɛlɔ̱ŋ kä ba jɛ lo̱k bä. Kä ba jɛ kuɛth li̱th. Kä kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k jɛn bä rɔɔdɛ jiɛc li̱th. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ɛ ram bi ben ɣä kɛɛl. Ɣän bä ji̱ guɔ̱ɔ̱r kuäärä. Kɛ nhiam jakni kä wä, kä bä ciɛ mal jiök kä duathɛ kɛ mal. Ram kɛl mi pur kä wekɛ mi liɛc jɔkdɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ dee lut kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ram kɛl mi go̱o̱r jɛ bi ben kä ɣä kɛɛl bɛ puɔ̱ny dhil pa̱r wee. Kɛ kapɛ ja̱thdä min gɛɛni ciaŋ kä guurä ɣä. Kä ni ram a kään tëkdä mɔ bath ni jɛ. Kä ram a bi tëkdɛ bath kɛ kui̱dä mɔ kään ni jɛ. Ɛŋu mi dee raan a jek mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kua̱r duŋdɛ kä bath ɛ tëkdɛ? Ram wä puɔ̱i kɛ ɣä kä wä puɔ̱i kɛ ŋi̱i̱cnikä. Inɔ bɛ bi Gat Ran puɔ̱i kɛ jɛ mi wëë ben kɛ buay wutdä dɛ kɛɛl kɛ buay wutdä gua̱n amäni ja̱a̱r rɛl rɔ. Ɣän larä jɛ yɛ. Jɛ na nɛy tia̱a̱ŋ wanɛ ti ci bi li̱w amäni mi cikɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth nɛn. Cu Yecu Jɔ̱ɔ̱n kɛ Jems kɛ Pi̱tɛr naŋ kɛ jɛ kɛɛl, cuɛ wä laŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä kɛ gua̱a̱th ëë palɛ, cu ta̱a̱ nhiamdɛ ni kɛɛliw rɔ loc. Cu bi̱i̱nikɛ buay ɛ pak ciek kɛ ken. Ni ɛ wanɔ cu wutni da̱ŋ rɛw ruac kɛ jɛ, ɛ Muthɛ kɛnɛ Elijɛ, tin ci päl kɛ buay guut ɛ Kuɔth Nhial. Bi ji̱n mi lot Kuothɛ lät. Ji̱n bi li̱w kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä kɛ gua̱a̱th ëë jiɛc kɛ kɛ, cu Pi-tɔr Yecu jiök, Kuäärä, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ta̱kɛ wanɛ. Bakɔ ka̱a̱ni da̱ŋ diɔ̱k la̱t, kɛl kɛ kui̱du, kɛl. Ni ɛ min te Pi-tɔr ruac, cu kua̱rkɛ kɔm piny, kɛ cu ja̱a̱k dual. Kɛ cu jɔw ruac rɛy puɔ̱rä, cuɛ wee, Mɛmɛ ɛ jɛn gatdä min kɛl in cä mɛk, liɛŋɛ ruacdɛ. Bi̱i̱da, bi̱i̱da, ɣä la̱ŋä ji̱ bi̱i̱ gatdä. Mi nhɔk yɛ, mi nhɔk yɛ luäkɛ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gat kärɔa. Kä ji̱ kɔaar läŋ bikɛ jɛ woc. Kä ka̱nɛ luäŋ. Kua̱r yi̱n jiääk mi thil ŋa̱th mi tëëdi. Ɣän bä te kɛɛl kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th mi bäär mi ni̱ndi. Nɔɔni gatdu wanɛ mɛ. Ta̱a̱ nhiamdä jɔak gɔaa bä. Ɛ mi gäi naath i̱di? Ŋi̱i̱cni wä kɛ pal ce̱tkɛ mëë ci Jɔ̱ɔ̱n jakä ŋi̱eec. Ɛ pal yɛn guiaanɛ. Gua̱a̱r ɛmɛ te nhial ni. A ciötdu luɔthkɛ. A kuääru bëë. Ruacdu ba lat piny ciek mi latdi nhial. Käm ni kɔ mi̱ethkɔ ni ciaŋ ciaŋ. Kä päli kɔ dueerkɔ. Ce̱tkɛ min pal kɔ nɛy diaal in la̱t kɔ dueerikä. Kä cukɛ bo̱o̱th guäth mi bakɔ ɣam thi̱n. Kän kɔ kɛ mi jiääk. Thiecɛ, kä ba jɛ käm. Go̱rɛ, kä bia jɛ jek. Dɔ̱a̱ŋɛ thiik kä ba jɛ lep yɛ. Kä nɛy diaal i̱ thiec ba ka̱m kɛ. Kä ram mi go̱r bɛ jek. Kä ba thiik lep jɛ bä ram mi wä jɛ dɔ̱ŋ. Tëë ram kɛl kä yɛn gua̱n ni gan mi käm gatdɛ ni thɔl mi cɛ thiec kɛ rɛy. Kiɛ derɛ käm ni ji̱th mi cɛ thiec kɛ tuɔɔk. Kä yɛn nɛy ti jiäk ti ciën ti̱ti̱, kä ŋäc yɛn thok mucni ti gɔw gaatkun. Kɛ muc yieekä mi rɛl rɔ ti ŋuan ti gɔw ti ni̱n di kɛn tɔ̱ bi guurun mi te nhial kɛ ka̱m nɛy tin thiec kɛ yɛ tɔ̱. Ɣän la̱rä yɛ mɛmɛ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ tëkdun kɛ mi bi yɛn ɛ cam. Kiɛ kɛ pa̱nykun kɛ ti bia la̱th. Kɛ ɣöö ci di̱t ni tëk kɛ mi̱eth. Kä ci di̱t ni puɔ̱ny kä bieyni. Carɛ wuɔ̱thkun kɛ diit. Cikɛ pi̱th kä cikɛ ŋer kä thilɛ kɛ duël kiɛ lueek ti duɔl kɛ ŋɔaani thi̱n. Kä ŋot Kuoth kɛ mi mi̱thä kɛ. Kä gɔw yɛn ɛlɔ̱ŋ a läny yɛn diit. Ɛŋa dun kɛ diɛɛrɛ kärɔ̱ mi dee bä tëëkɛ derep? Kä mi cia thil lua̱ŋ kɛ la̱t kä mi tɔt, ɛŋu diɛɛr yɛn kɛ tin kɔ̱kiɛn ɔ? Carɛ wuɔ̱thkun kɛ tuaal pi̱th kɛ i̱di? Cikɛ täk kä cikɛ ri̱c. Cäŋɛ Tholomɔn nikɛ wädɛ kɛɛliw kenɛ rɔ rony a päärɛ kɛ gak kɛl ɛ kɛ. Mi ku Kuoth in run juaac dɔaarikä ɛn walɛ kä run bakɛ yuɔrɛ i̱ ma̱a̱c. Kä a pek mi ni̱n di mɛ bi runy ni yɛ ikä? A yɛn tin da̱ŋ ŋa̱thdun. Jak ni ŋa̱thda kä di̱t. Mi tia̱k kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ waŋ kuëël ɛmɛ derɛ wee. Ji̱n jiath ŋɔ̱a̱p ɛmɛ. Cun ni rɔɔdu raan ɛmɛ in kuäk kä wer pi̱th ni rɔɔdu yiër. Kä derɛ ruacdun liŋ. Bi ti jakä naath kä pɛn dueeri dhil ben. Kä riɛkɛ kɛ ram mi nööŋ kɛ. Bi ŋuani jɛn kä jakä ɣöö dee päm gua̱r bɛɛl ɛmɛ yan ŋuäkdɛ kä dee yi yuɔt däär baar. Kä ɣöö derɛ gat kɛɛl kä nyin tiɛni ti dee jakä pɛn dui̱rä. Cät ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ ŋu? Cätdɛ kɛ mɛmɛ. Ci ram kɛl dɔw jiath ŋɔaap ka̱n kä cuɛ jɛ piɛth rɛy kakädɛ. Cu kuɛ̈ɛ̈dan piith ɛ ba jiath. Kä cu diit nhial ben kä cuɛ duëlkiɛn mi la̱t nɔ̱a̱nikɛ. Ɛn kua̱cä mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛŋu mi̱thi kä mäthi kɛ thuɔl thol bo̱kä kɛnɛ ji̱ dueeri mɔ? Nɛy tin puɔl pua̱nykiɛn cikɛ kim a görkɛ kä kɛ ni ji̱ jua̱thni. Kä ɣän cä bä kɛ kui̱ nɛnɛ tin luɔthkɛ bikɛ rɔ bɛ ri̱t kä kɛ ni ji̱ dueeri. Lär kɛ duɔ̱ɔ̱r kui̱ kuäärä Kuɔth derɛ lɛ tëë dɔ̱diɛn. Cuarɛ mɛri dual ban det mi tɔt. Tɛth lɔc guuruni bɛ yɛ ka̱m ciaŋ kuäärä Kuɔth. Kɔakɛ nyinkun diaal kä ka̱mɛ yio̱wkiɛn can. Duɔl a rɔ̱ nyin riäŋädun ti ci bi mät thuɔ̱k. Kä tɔ̱ a rɔ̱ nyin riäŋädun cäŋ nhial gua̱a̱th in cikɛ bi mät gääm. Kä thilɛ wäär in bikɛ ka̱n. Kä thilɛ toor in bikɛ cak. Kä gua̱a̱th in te riaŋdun thi̱n bi lo̱ckun te thi̱n ciaŋ. Ciekɛ ca ji̱ luny kɛ jueydu. Nɛnɛ, nɛnɛ ci puɔ̱ny ɛ puɔl. Ɛ nyuuth mi gääy naath, nɛnɛ cɛ gɔaa, ber guiyɛ. Diak kɛ kɛ kuäär. Run wäl bɛ däk bi Kuoth rɔm ŋi̱i̱cda. Tɛɛkɛ ni̱n bäkɛl ti lät kɛ kɔn. Berkɛ cäŋ kɛl kä kɛn ni̱n tɔ̱tɔ̱ ba puɔ̱nydu min jakä gɔaa kä a ci muɔc cäŋ lɔ̱ŋä. Yɛn ji̱ mɛtdä, ɛŋa̱dun kä yɛ mi ci thäädɛ kiɛ mulɛ dee lony luaak kä bɛ jɛ naŋ maath kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh? Täämɛ mɛmɛ ka̱r gatdä Abraham mi ci gua̱n jiäkni jɛ yɛn kɛ kɔr runi 30. Jɛn ca jɛ dee lony kɛ cäŋ lɔ̱ŋ. Nyi̱i̱ŋ gɔaa. Ɛŋu mi bä dhil lät kɛ ɣöö bä tëk mi do̱raar jiäk? Ɛŋu cɔɔl ɣä mi gɔaa? Thil ram mi gɔaa ni Kuoth kärɔa. Ji̱ ŋäc luëëk da̱ŋ wäl. Cu rɔɔdu jakä bia dho̱o̱m. Cu rɔɔdu jakä bia näk nath kä cu ratdiɛn gɔny kɛ kac. Luthni guur kä luthni muɔɔr. Nikɛ gua̱a̱th ëë ŋuɛ̈t cä kɛ luëëk ti̱ti̱ diaal te luɔ̱th. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi ŋun mi deri la̱t. Bi nyinku diaal dhil kɔak kä bi yio̱wkiɛn ka̱m can kä bi ria̱ŋdu wä jek cieŋ nhial. Kä ber guur ɣä. Kɛ kɔn ji̱ ko̱kä ti riäŋ. Kua buɔ̱m mi tëëdi kä ɣöö dee ram mi riäŋ riäŋ wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Bumɛ tet kä ɣöö dee ram mi riäŋ riäŋ wä cieŋ kuäärä Kuɔth ɛ thiaŋni ɣöö dee thɔrɔɔl coth kɛ waŋ lip rɔ̱kä. Ɛŋa mëë dee kään? Mi ci rɔɔdɛ dee lot kä naath, lotdɛ rɔɔdɛ kä Kuoth. Ɛ thuɔ̱k pa̱ny bɛ te nikä ɛn kuäär Kuɔth. Kä ci ciaŋ kuäärä Kuɔth bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ mɛ mi bia nɛn. Thilɛ ram mi biɛ lar, nɛnɛ, jɛn ɛn te wi̱ni mi kiɛ jɛn ɛn te wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth jɛn te rɛydun. Bi gua̱a̱th ben mi bi yɛn ɛ go̱r ɛ duŋdɛ yɛn cäŋ kɛl nɛn kä ni̱n Gatdä Ran. Kä ci yɛn ɛ bi nɛn. Ce̱tkɛ min a yiël nhial, nhial a rɛɛt kä mɛrɛ jɛ kui̱ ɛ kɛnɛ kui̱ mɔ kɛ ɣöö nɔ bi cäŋ Gatdä Ran ce̱tkɛ jɛn cäŋ mi. Guɛl a ɣöö kɛ nhiam jɛn bi dhil cuuc kä ba jɛ lo̱k ri̱i̱m mɛ. Thia̱k ni ɣöö dee nhial kɛnɛ piny thuk kä ɣöö bɛ te waŋ ŋutdä kɛl mi ba pal jɔ̱ɔ̱r rɛy ŋuɔ̱tni Kuɔth. Kä ɣän la̱rä jɛ yɛ, go̱o̱k kɛnɛ kua̱r ti ŋuan go̱rkɛ nɛn kä mɛ nɛn ɛmɛ kä ci kɛnɛ nɛn. Kä go̱rkɛ li̱eŋ kä mɛ liŋ yɛn ɛmɛ kä ci kɛnɛ liŋ. Ɛŋu mi bäkɛ la̱t? Ɛŋu mi la ruac Kuɔth ɛ? Loc yɛn kɛ di? Ma Kuäär ni Kuothdu kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tiɛɛdu kɛɛliw, kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kä ma gua̱n thieekädu ce̱t mi nhɔk rɔɔdu. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, lätni mɛmɛ bi tëk. Gua̱n thieekädä ŋa? Ciɛ kɛn lath kiɛɛr tɔ̱rɔ. Kä jɛn Thi̱i̱thɛr. Cäŋ kɛl tekɛ wut mi jiɛc kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ Jɛ-ri-ko. Cuɛ ro̱ŋ kɛ ma̱a̱c nath, cukɛ nyin kɛ mac kä cukɛ jɛ duäc kä banykɛ jɛ piny ɛ cɛ muɔ̱n. Mëë cɛ tuɔɔk inɔ cu kuäär pal ɛ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p. Mëë cɛ raan nɛn, cuɛ ciɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ni inɔ cu wut Libai lɛn ɛ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bä. Mëë cɛ raan nɛn, kä cuɛ lɛn ciɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä inɔ cu wut Thamaria ku ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p. Cuɛ raan nɛn piny dee duɔ̱p, kä cu lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ wä kä raan, cuɛ buɔ̱t kɛ yi̱r kɛ liɛɛth kɛnɛ wäl kä yɛn ɛ kɛ kɛ la̱a̱thni. Kä cuɛ jɛ kueŋ jɔk muɔlɛ, kä naŋɛ jɛ duel ja̱a̱l i̱ guäth in ba wä ŋɔth thi̱n. Mëë ruɔ̱n cuɛ yup duel ja̱a̱l i̱ ka̱m yio̱w da̱ŋ rɛw, kä cuɛ jɛ jiök i̱ ŋɔ̱th raandä ɛmɛ, mi wa̱a̱ wä luny jɔw bäc ben ka̱m pek yio̱wniku diaal i̱ ci thöp kɛ kui̱dɛ. Ɛŋa̱diɛn kä kɛn wutni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ mi ci lät ce̱tkɛ gua̱n thieekä ram mi ca mac ɛ mac nath? Cɛ ram mi ciɛ lat ɛ gɔaa. Kä lɛn lät mi ciɛ kɛn ɔ. Palɛ dholi ti nyin tiɛtni ben kä ɣä, cuɔrɛ kɛ pɛn ben. Kɛ ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth ɛ duŋ nɛɛni ti ce̱tkɛ. Ɛ puc kɛn la̱rä jɛ yɛ. Mi ci raar ɛ bi luɔc piny ce̱tkɛ gat ɛ tɔt ɛmɛ, cɛ bi wä rɛy ciɛŋä kuäärä Kuɔth Nhial. Kä ram mi nyuur gat ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ciötdä nyuurä ni ɣä. Kä ram mi nyuurä nyuurä ni ram mi jäkä. Kä ram mi kui̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛydun di̱tni jɛn. Ɛŋu mi tuɔɔk, ɛŋu mi lät rɔɔdɛ? Yecu la raan Nadharɛth bɛ kɛ wɛ̈ɛ̈n. Yecu! Yecu! Gat Dee-bid a lo̱cdu koc kɛ ɣä. Ɛŋu mi go̱o̱ri bä lät kä ji̱? Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä rɔ nyɔk kɛ nen. Ku guiy. Ci ŋa̱thdu ji̱ jaak gɔaa. Ɣän cä guiy. Ɣän cä guiy. Ɣän cä guiy. Kä mëë wä Yecu Jɛ-ru-tha-lɛm cu nɛy ti ŋuan jiäk kɛ jɛ gua̱thni diaal. Kä thiec naath ɛ köö bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p känä kɛnɛ ŋi̱i̱cdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Ɛn wut ɛmɛ ɛ gök ɛ puc. Bärä kä bo̱o̱thä känä. A Kuäär, kän kɔ, kän kɔ. Liak kɛ Kuäär. Nyuuthni kɛ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k Kuäär. Cu naath ɛ tok kɛ mi nhɔakɛ jɛ ala bo̱o̱th kä Kuäär. Kä Jɛ-ri-ko tëëkɛ thul thölbäkä mi cɔal i̱ Dhɛ-kay-äth. Jɛn go̱o̱rɛ nɛn Yecu ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ kɔt kɛ ɣöö bɛ buɔ̱n leny. Thul thölbäkä män. Ber piny kɛ pɛ̈th Dhɛ-kay-äth. Kɛ ɣöö bä dhil but dhɔruɔ̱n walɛ. Dhɔrä? Ŋa mi jɛn i̱ bɛ but dhɔrɛ? Dɔkɛ yɛ ŋa̱c Yecu di? Oh, yes, it is. Yes, excellent. Jaŋɛ jɛ. Ɣän bä tha̱a̱ŋ nyin kä diaal ka̱m can. Kä mi tɛɛ ram mi cä nyin kɛ cam, bä nyin kɛ luɔ̱c jɛ ni kä ŋuan a ro̱ŋ. Cɛ dee ŋäth ɛn ɣöö dee thulbäk luɔ̱ny jɔk. Cɛ dee met a jɛn. Ci ka̱n tëëkɛ ben ɛn cäŋ ɛn mɛn walɛ. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ bä ɛ ka̱r kɛl kä kuay Abraham. Kɛ ɣöö Gat Ran bëë kɛ go̱r kɛnɛ ka̱n nɛɛni ti ci bath. Liɛŋɛ jɛ. Kɔn wanɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Gua̱a̱th mi ŋɔaani diaal ca gɔ̱r a göök kɛ kui̱ Gat Ran ben la thuɔ̱k. Jɛn ba jɛ kueŋ te ni juri. Bikɛ jɛ buc, bikɛ jɛ cieŋ a jiäk, kä ŋuɔlkɛ jɛ kä ruɛy. Ba jɛ duäc kä bikɛ jɛ näk. Kä kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni rɔɔdɛ jɛ li̱th. Cäŋ ɛmɛ ŋäc Yecu jɛ ba jɛ wä näk kɛ kui̱ dueeri nath. Cuɛ duɔ̱ɔ̱kdɛ kuany wëë kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Cu nɛy ti ŋuan lɔcdiɛn tɛɛth kɛ bendɛ, kä la̱tkɛ jɛ ce̱tkɛ kuäär. Ŋi̱i̱cda lueek jaak kɛ ɣöö bikɛ biɛt. A la̱rä jɛ yɛ mi cikɛ nɛy ti dee biɛt. Dee kɛn päämi ti pua̱nykiɛn dee kɛ cu rɔal. Mal, luth, kual. Cu Yecu ben a thia̱k kɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Kɛ mëë cɛ jɛ nɛn, cuɛ wiee kɛ jɛ. Mi ɛ jɛn ɛnɔ. Kɛ cäŋ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱p Kuoth ŋa̱c kɛ kui̱ malä kä cu rɔ ni̱ndɛ thɔl. Bi gua̱a̱th ben mi bi ji̱ tɛ̈ru ba ji̱ göl piny ɛ kɛn ce̱tkɛ rɛɛk mi da̱kä kä bikɛ ji̱ miɛt pekni ku diaal. Kä rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛmɔ bikɛ ji̱ däk. Ji̱n yɛn ɛ gaatku. Kä cikɛ päm kɛl bi ba̱ny wi̱i̱ pa̱a̱m dɔ̱diɛn a ka̱n yuɔr piny rɛydu kɛ ɣöö keni gua̱a̱th in ba guli ji̱ keni jɛ ŋa̱c. Ɛn luaak palä ɛn rɛl rɔ kä Jɛ-ru-tha-lɛm cɛ ben ɛ gua̱a̱th ko̱kä. Nikɛ ɣöö dee a gua̱a̱th palä. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 23, 24, 30, 31, 32. Ca jɛ gɔ̱r i̱ luaatdä jɛn bɛ la luaak palä. Kä jɛn cia jɛ ja̱a̱n luaakdu lɛ ko̱kä wa̱a̱ni. Jɛn wëë kui̱ lëënikä, ka bi jɛ cuɔ̱ŋ, ka bi jɛ cuɔ̱ŋ. Nööŋɛ yieen! Nööŋɛ yieen! Cu gua̱c mi di̱t tuɔɔk kam ruëëcni kumɛ kɛnɛ ruëëc luaak Kuɔth kɛ ɣöö la naath ɛ Yecu ɛ Kuäär in di̱i̱t. Ɣän cä jɛ liɛŋ nɛy ti ŋuan luɔrkɛ jɛ cä ni kɛ kuäär. Ɛ kuäär, kuäär li̱emni kɛnɛ lëër kɛ kuëël. Cakɔ mi ce̱tkɛ jɛ nɛn, bäkɛ kä latkɛ ruacdiɛn, wäkɛ kä pälkɛ kɛ ruëëc. Cuɔrɔ bia ciöör, kä ji̱ kɔaarɛ rep kärɔ̱ ni ciaŋ. Kɛnɛ diaal ga̱a̱ckɛ jɛ. Kä ca̱rkɛ jɛ i̱ ɛ kuäär. Jakɛ kä kä lueekɛ jɛ. Mi wä wut ɛmɛ mal wä pen ɛ yum, ɣän bä jɛ diɛl guɛc. Dɔ̱ŋ tɛɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in banɛ gui̱li raan Galili. Mëë ci buɔ̱n ji̱ mëëdä gɔ̱rä kɛnɛ ji̱ Pɛrɛthi ben ɛ ŋuan kä mak kɛ jɛ. Cu ji̱ kɔaarɛ rɔ rep rɛy ji̱ Juudh. Kɛ inɔ cu nɛy dee yɛ kuɛth gua̱a̱c kɛ jɛ bä. Rɛy luaak palä cu Yecu ciek mi ca nɛn. Thopɛ yio̱w la̱a̱kni rɛw ti nyin tiɛtni. Cikɛ te rep. Ɣän la̱rä jɛ yɛ. Ci ciek jɔkä mɛ canɛ mɛ thöp ni muc mi leny muckun diaal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath thöp kɛ muckiɛn kä tin ci duɔth wäthni nyin ria̱a̱nikiɛn. Kɛ ciek mi can mi ce̱tkɛ nɛ. Cɛ nyin tëëkädɛ diaal thöp. Lär yɛ kɔ. A luaŋ ŋu kä lät ŋuani ti̱ti̱? Aŋa käm jiɛ luaŋ ɛmɛ? Täämɛ yɛ bä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. La̱rɛ ɣä la̱k Jɔ̱ɔ̱n ëë la̱k ɛ naath bëë kä Kuoth kiɛ bëë kä naath? Banɛ ŋu la̱r? Mi la̱rnɛ jɛ bëë kä Kuoth, bä kä ŋu? Kanɛ Jɔ̱ɔ̱n ŋäthɔ. Mëë kɔn la̱r bëë kä naath bi buɔ̱n ɛmɛ kɔn bi. Kui̱ kɛnɛ jek Jɔ̱ɔ̱n. Kɔn kui̱n ëë guɔ̱ɔ̱th ɛ bëë thi̱n ɔ. Amäni ɣän bä cä yɛ bi la̱r buɔ̱m in la̱tdɛ ni ŋɔaani ti̱ti̱. Tëëkɛ wut kɛl mi ji̱ kakdɛn wal pi̱i̱th. Kä cuɛ jɛ ba̱ny ji̱ pi̱i̱th ɛ wal. Kä cuɛ wä jal kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Mëë ci gua̱a̱th ben kɛ duɔldɛn ɛ wal, cuɛ lätdɛ jäkä ji̱ pi̱i̱thä. Kɛ ɣöö bikɛ kui̱ny nyin ɛ kɛ ben ka̱n kä dɛy wal. Cu ji̱ la̱t lätdɛ duäc kä cuɛ jɛ jäk kä jɔw ɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Kä cuɛ lätdɛ dɔ̱diɛn jak. Kä cu la̱t kakɛ jɛ duäc bä. Kä ciaŋ jɛ puɔ̱cä kä jakä jɛ kä jɔw ɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ cuɛ lätdɛ min diɔ̱ɔ̱kdiɛn jak. Kä cu la̱t kakɛ jɛ lɛn moc buɔ̱ɔ̱t kä tuɔ̱kɛ jɛ raar bä. Kä cu gua̱n kakɛ ku ruac kärɔa. Ɣän bä ŋu lɛl? Ɣän bä gatdä pa̱ny in nhɔakä jak. A thuɔ̱k bikɛ jɛ dhil wä luɔ̱th. Mëë ci yieen kakä tɔ̱tɔ jɛ nɛn a bëë cukɛ ruac kärɔ̱. A jɛn gat gua̱n kakä. Kuanɛ jɛ näk kä bi nyinkɛ cua nyin kɔn. Nyɔkɛ lär kɔ. Kä cukɛ jɛ tuɔ̱k raar rɛy kakä. Kä cukɛ jɛ näk. Kä ɛŋu mi bi gua̱n kakä jɛ ben lät kä ji̱ pi̱i̱thä tɔ̱tɔ̱? Jɛn bɛ ben kä näk ɛ wuni tɔ̱tɔ̱ kä bɛ kak ku ka̱m ji̱ pi̱i̱thä kɔ̱kiɛn. Kä ɛŋu mi lut ruac Kuɔth ɛmɛ jɛ? Ɛn päm mëë ca lo̱k ɛ ta̱th duëli ce̱tkɛ mi jiääk. Cɛ rɔ bɛ loc ɛ la mi gɔaa ni jɛn kä ti diaal. Ni ɛ ram ɔ bi pɛn ɛn wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɔ bɛ rɔ ŋuɔk dhuun. Kä mi wä päm ɛmɔ wä pɛn wi̱i̱ ran. Ba jɛ guärɛ ba tup. Ŋi̱i̱cdä, ŋa̱ckɔ jɛ min lätdi kä ŋi̱i̱ci ɛ thuɔ̱k. Ŋa̱ckɔ jɛ ɛn ɣöö ci diɛɛr kɛ ŋuɔ̱t naath, ɛ ni ɣöö ŋi̱i̱c naath kɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ ciɛɛŋä Kuɔth. Narɛ, jɛn derɛ gua̱c kɛ ŋuɔ̱t kɔn ɛn ɣöö banɛ thöl bok luɔ̱ny Kuäär ji̱ Röm kiɛ cɛ rɔ lot. Niŋ ni rɔ Kuäär go̱o̱rɛ ɣɔ̱ndu. Nyuɔthɛ ɣä yiëë läŋä. Ɛ wi̱c ŋak kɛnɛ ciöt ŋak kɛn ti ti thi̱n ti? Caesar. Kä nɔ kamɛ Caesar. Ŋɔak ti la nyin Caesar. Kä kamɛ Kuoth. Ŋɔak ti la nyin Kuɔth. Lɔcdu ŋuk kɛn nɔ. Täämɛ ci cäŋ ti mä Jurayä mi thil thuɔ̱k thia̱k, min cɔal kɛ cäŋ bälä. Cu Yecu Simon Peter kɛ Jɔ̱ɔ̱n jäkä nhiam, bikɛ mi̱eth cäŋ bälä wä rialikä. Ca gör ɛlɔ̱ŋ bä mi̱eth cäŋ bälä nɛmɛ cam kɛ yɛ kɛɛl aŋot kan cuuc. Ɣän larɛ jɛ yɛ. Ca bɛ mɛt mi̱eth ɛmäni mi ci luɔtdɛ jɔɔc ala thuɔ̱k rɛy ciɛŋ Kuäärä Kuɔth. Puɔthɛ kɛ ji̱ a Kuäär kä Kuothda, Kuäär ɣɔaa kɛɛliw, min ka̱m dɛy wa̱a̱ raar ɛ jiɛɛn. Kanɛ nɛmɛ kä nyuakɛ jɛ kamdun. Kɛ ɣöö ɣän larɛ jɛ yɛ cä bi math pi dɛn walɛ mäni mi ci ciaŋ Kuäärä Kuɔth ben. Puɔthɛ kɛ ji̱ a Kuäär kä Kuothda, Kuäär ɣɔaa kɛɛliw, min ka̱m Jurayä raar rɛy muɔ̱ɔ̱n. Mɛmɛ puɔ̱nydä min ca ŋun kɛ kui̱dun. Yɛn latdä mɛmɛ kɛ tiɛmdä. Liɛɛr mɛ mat in thia̱k kɛ riɛmdä min ci lo̱ny kɛ kui̱dun. Nɛnɛ jɛ, te te ram min bikɛ luɔm rɛy tok kɛ mi̱eth kɛ ɣä kɛɛl. Kä thuɔ̱k pa̱ny bi Gat Ran dhil li̱w ce̱tkɛ min ci Kuoth rialikä, kä riɛkɛ kɛ jɛ ram min bi jɛ luɔm. Cɛ dee ben. Cɛ dee ben. Cɛ rɔ bi lo̱k. Larɛ ɛn gua̱n luɔm Kuäär. Ram min di̱t ni jɛn kä yɛ bɛ la ram min kui̱ ni jɛn. Kɛ bi bo̱o̱thdun ce̱tkɛ ram mi läät. Ɛŋa̱diɛn mi di̱t ni jɛn? Ɛ ram min nyuur kä mi̱th kiɛ ram min la diɛykä? Ɛ thuɔ̱k kɛ jɛn ram min nyuur. Kä ta̱a̱ rɛydun ce̱tkɛ ram mi läät. Cia cieŋ kɛ ɣä kɛɛl rɛy riŋnikä diaal. Kä kɛ ɣöö ci Gua̱a̱rä ka̱m buɔ̱m rucä, bä yɛ ka̱m ɛn buɔ̱m ɛ bä. Bia mi̱th kä bia maath wi̱i̱ thäkä mi̱ethdä rɛy kuäärädä. Kä bia nyuur wi̱i̱ kɔamni kä ruacä wi̱i̱ gaan Israel da̱ŋ 2. Kä thilɛ kɛ gua̱n luɔ̱m. Thaimɔn, Thaimɔn, nɛnɛ. Cɛy-tan go̱o̱rɛ jɛ lo̱ŋ bɛ in diaal ɣɔ̱n. I̱ bɛ tin gɔw kuoc kä tin jiäk ce̱tkɛ min kuoc gua̱n kakä bɛrɛ juɔl. Kä ca pal kɛ kui̱du Thaimɔn kɛ ɣöö ci ŋa̱thdu bi thɔl. Kä mi wi̱i̱ wä luny jɔw kä ɣä ji̱n bi dämuɔɔr dhil bum. Kuäär, cärɛ guiir kɛ wä thiec jɛn kɛ ji̱ kɛɛl. Kä bä li̱w kɛɛl kɛ ji̱. Peter. Ji̱n bi ɣä gak ci ɣä nyäk kɛ ŋäcni kä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋot kɛn tuut man pɛlɛɛni rut. Mëë cä yɛ jakä thil ki̱th kiɛ gök kiɛ wa̱a̱r, cuɛ tɛm da̱kä yɛ? Ëë, thilɛ ŋu? Kä täämɛ a ram mi te ki̱th kiɛ gök dhilɛ kɔak. Kä a ram mi thil mut dhil bi̱i̱dɛ kɔak kä bɛ rɔ kök kɛl. Kä ɣän laarä jɛ yɛ, ca jɛ gɔ̱r a bok Kuɔth i̱ jɛn i̱ cuɔcɛ car cieŋ kɛl kɛ ji̱ nyuɔɔni. Kä ci mëë ca gɔ̱r kɛ kui̱dä ku ben a thuɔ̱k. Nɛnɛ, muni da̱ŋ rɛw tin kuäär. Cikɛ kuräŋ. Kä cu duɔl bo̱o̱th ni ji̱ Juudh duɔl kɛ ɣöö bikɛ Yecu woc pa̱nynikiɛn i̱di. Cu Cɛy-tan wä rɛy Judath, min cɔalkɛ Ithkɛriɔt, min mɔ ram kɛl kä ja̱a̱k 12. Kä cuɛ Yecu go̱r kɛnɛ bo̱o̱th ji̱ Juudh i̱ ba käp. Cu Yecu Jɛ-ru-tha-lɛm ba̱ny piny, wëë wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlip. Palɛ ɛn ɣöö cia bi cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy ɣɔm jiäkni. Judath Ithkɛriɔt kɔkɛ Yecu kɛ riali la̱ŋ ti 30. Kɛ cu Yecu ɛ ŋa̱c i̱ ci gua̱a̱th li̱ethdɛ kɛ kui̱ dueeri nath kä thuŋ cop kɛ pɛ̈th. Kä cuɛ yio̱w pal. Gua̱di̱n, duŋ mi nhɔk yɛ wi̱i̱ liɛɛr ɛmɛ kä. Cu mɔ ruacda, ka ruacdu ba lat. Kä inɔ cu jääk Kuɔth Nhial päl kä jɛ mi bi ɛ ben bum. Kä cu le̱thdɛ mi ce̱tkɛ dɛm riɛm ɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ luɔ̱ny piny kä jɛ. Ɛŋu ni̱n yɛn ɔ? Jayɛ. Kä palɛ kɛ ɣöö cia bi pen ɣɔmä gua̱n jiäkni. Judas. Dee raak kɛ ciem thɔk ni̱n dee lum ni käran. Wä, dee kɛ nyieny kä muni. Bia ki yɛn ɛ jɛ. Cɛ ro̱ŋ ɛnɔ. Ɛ mi gääy naath. Bia kä kɛ muni kɛnɛ kööni ce̱tkɛ mi cä ka̱r raar kä ŋut. Ɣän ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ rɛy luaak palä ni ciaŋ kä kanɛ jɛ go̱r bia kä yɛn. Kä mɛmɛ gua̱a̱th in bi lät kä yɛ. Min bi muth buɔ̱m ri̱cä dee nyuuth. Yan ɛ jɛ. Yɛn ɛ jɛ gɔaa. Kä cu lath kiɛ ri naŋ guäär luɔ̱k. Kä yakä jɛ ce̱tkɛ kuäär ji̱ Juudh. Mamɛ bi̱i̱ kua̱r mi di̱i̱t. Lär yɛ kɔk ŋum buɔ tuɔɔk. Bi ji̱n kɛ wä kän jɔk kuäärä mi di̱i̱t. Bi ji̱n kɛ wä kän jɔk. Ɛn wut ɛmɔ bä raan Yecu. Ciek ɛn cä yɛ nyɔk ɛ ŋäc. Ɛn cä nɛn te kɛɛl. Da̱a̱t ku tin mal mual. Ji̱k jɛ di ɣä gui̱i̱r raan diɛn nhial. Ji̱ ram kɛl kä kɛ bä. A ciɛ ɣän. Thilɛ diw ni ɣöö wut ɛmɛ te kɛɛl kɛ Yecu kɛ ɣöö jɛn bä ɛ raan Galili. Ɣöö rɔɔdu. Cä jɛ ŋäc ɛŋu latdi mɔ? Kɛ cu Yecu liɛc kɛ guiy ɛ Pi̱tɛr. Kä ni ɛ wanɔ cu Pi̱tɛr mëë ca la̱r jɛ ɛ kuäär tim i̱ ji̱n bi ɣä gak ni kä diɔ̱ɔ̱k ɛ ken tuut man pɛlɛɛkä ni röt. Kuäär, kɔn thiec kä ji̱ lätni ce̱tkɛ pek bumädu min di̱t ni jɛn kä ti diaal. Ji̱ ram mi päl gua̱a̱ri ikä mëë cikɛ ruacdu lo̱k cäŋ mëë ci ŋɛ̈ny kɛ kɛ kä ji̱n ken kɛ näk. Kɛ nhökdu kɛ kɛ kɛnɛ gukdu amäni kɛ kui̱ ŋäthädu curi kɛ pälikä. Yɔ̱t iŋa marɛ? Maramɔ bi yɔ̱t kɛ jɔkɔ. Tuɔ̱ŋä. Tuɔ̱ŋä cä lar. Nööŋä jɛ nhiam ji̱ dulä. Wer. Kä cu duɔl bööthni ji̱ Juudh duɔl kɛ ɣöö bikɛ Yecu thiec. Lär yɛ kɔ, ɛ jɛn ji̱n Mɛthia? Mi ca lar yɛ, kä /ci yɛn ɛ dee ŋäth. Kä mi thiec yɛn ɛ, kä cia jɛ dee luɔcä. Kä ni ɛn täämɛ wëë wä nhiam bikɛ ran nyuur pek cuëëc Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä ɛn ji̱n, ku la Gat Kuɔth? Ciɛ thuŋ lar yɛ ɣän. Ɛŋa mi käm jɛ buɔ̱m mi lar ɛ niɛn ɔ? Cɛ dueer. Ci kɔn pa̱ny kɔn min cɛ lar kɔn liŋ. Kɔn banɛ jɛ nöŋ Paylat. Ɣɔ̱ɔ̱n, ɣɔ̱ɔ̱n, wiakɛ jɛ. Wer. Kä cukɛ jɛ naŋ nhiam Pontius Paylat, ram in jiäk niɛn ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Rom diaal. Ɛ jɛn ram kɛl in ca ka̱m buɔ̱m kɛ puɔ̱t nɛɛni ti bathdɔɔr ji̱ jaath. Kä ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ ɛn wanɛmɛ kɛ runwaŋ? Cakɔ wut ɛmɔ käp bath ɛ nɛ kɔn jɔ̱ɔ̱r. Cɛ rual mi di̱i̱t tok rɛy luaakdu lɛ köökni. Dee tɔ̱ɔ̱ŋdɛ ku la leŋ ŋu? Kuɔmɛ jɛ. Ɣän ka̱n duɔ̱ɔ̱r nɛn mi dee wut ɛmɛ kum thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cakɔ i̱ jiäk duer, jiökɛ kɛ cikɛ thöl bök bi luɔ̱ny kuäär in di̱i̱t. Cɔl rɔɔdɛ i̱ Mɛthia, ɛ kuäär. Ɛ kuäär? Ɛ ji̱n kuäär ji̱ Juudh in di̱i̱t? Ciɛ ku thuŋ lar. Cɛ tok kä Galili kä jɛn täämɛ cɛ ben wanɛmɛ. Kä Galili? Ɛn wut ɛmɛ raan Galili? Kä ɣänɔ jaŋni Ɣerod kä wee jɛ nɛn. Jɛn ŋotdɛ kä Jɛrusalɛm cɛ bia jɛn. Nöŋ jɛ Ɣerod. Ci lar jiɛ yiëë ji̱n ŋa? Kä kɛ ŋa̱a̱ni tin cɔl i̱ tɔ ja̱a̱ku? Ca lat nɛy ti ŋuan i̱ lätdi nyuuthni. Lätni ɣä kä duɔ̱ɔ̱r. Kuäärä, jɛn cɛ nɛy ti nyin ŋuan wuɔ̱thkiɛn ŋa̱r ŋa̱r. Cɔɔl rɔɔdɛ i̱ kuäär. Wut ɛmɛ ɛ kuäär? Kuäärä min di̱i̱t. Nerɛ jɛ gɔaa. Luɔcɛ jɛ Paylat, nɛmɛ jɛ rɛɛdɛ. Wut ɛmɛ thilɛ duer mi dee lia̱a̱ cop. Ɣän bä jakä dua̱a̱ckɛ kä bä jɛ lony. Kɔn go̱o̱r kä jɛ ɛn ɣöö bi nɛy luɔ̱ny ram kɛl ɛn ti̱mɛ nɛmɛ. Lunyni kɔn ni Barabbas. Kä naŋ ɛ wut ɛmɛ. Käm ni kɔ Barabbas. Puɔ̱t ɛ jɛ jiaak. Puɔ̱t ɛ jɛ jiaak. Ji̱n, ji̱n, cua̱cɛ. Ji̱n ɛŋu mi li̱i̱ bi Paylet? Ɛn Yecu. Ɛŋu cuɔyɛ yɛ nɔmɔ? Palɛ jɛ jɛn ɛ Mɛthia. Thilɛ mɔ cɛ lat. Ka̱pɛ jɛ nhial. Kä cu ɣöö wä kɛ rual ɛlɔ̱ŋ nikɛ pek jiöthnikiɛn diaal i̱ ba Yecu pua̱t jiaath. Kɛ inɔ cu Paylet Yecu kuɛth li̱th, kä cuɛ Barabbas luɔ̱ny raar, mi la wut ɛn go̱o̱r kɛnɛ, mëë ca la̱th duëël yieenä kɛ mac kɛnɛ luny nath. Kä cuɛ Yecu ka̱m kɛ kɛ ɣöö ba jɛ pua̱t jiath ɛn gɛɛk. Pi̱i̱rɔ, wur jɔk. Pi̱i̱rɔ, wurɔ. Nɔnɔ kɛ jɛ. Wur jɔk, wur jɔk. Wur, wurɔ. Guic jɛ. Gɛra. Gɛra rɛydu. Wurɔ cɛ lar yɛ. Jɛ irɔ. Jɛ irɔ. Ji̱n. Ɣän tha̱a̱c ma raan thi̱ri̱n kuäär. Käny ni wanɛ mɛ. Wäkä dep. Ji̱n, kapɛ. Bär nhiam gör. Pi̱i̱rɔ. Palä jɛ. Bɛ nhiam. Dapɛ duɔ̱ɔ̱p in wi̱ni. Pi̱i̱rɔ. Pi̱i̱rɔ jɔk. Pi̱i̱rɔ jɔk. Li̱w nɛy kɛ kui̱du kuäär, li̱w nɛy. Mathni, mathni. Mathni kuäär. Yɛn män Jɛrusalɛm, cuarɛ pa̱a̱rä. Kä pa̱a̱rä kɛ kui̱dun yɛn kärɔ̱ kɛnɛ kui̱ gaankun. Kɛ ɣöö mi ti ciek ɛn ti ti tuɔɔk kä ŋut jiath kɛ mi a gɔaa i̱, ŋu mi bi tuɔɔk mi wee kööt? Bi Kuoth luäk. Bi nɛy pal ɛ kui̱du. Wärɛ. Piny wanɛ mɛ. Ya nhiam. Dathɛ. Dathɛ. Ka̱m wiakɛ. Ya nhiam. Ka̱m rɔ. Dathɛ. Ya nhiam. Dathɛ. Ka̱m wiakɛ. Wiakɛ. Ka̱m ji̱n wär nhiam. Ya nhiam täämɛ. Dee-bid. Pälikɛ kä Gua̱di̱n. Kä kueckɛ mi la̱tkɛ. Ca nɛy kɔ̱kiɛn kään. A jɛ kurɔ kään. Ɛ kärɔ mi ji̱n Mɛthia. Ɛ ber piny wi̱c jaak ŋa̱a̱p. Nyuuthni kɔ nyuuth kɛl kä nyuuthniku. Kä cua Yecu ŋa̱p kam kuëël da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö bi mëë ca gɔ̱r ɛ thuɔ̱k, ce̱tkɛ mëë ci go̱o̱k Kuɔth ɛ mar kɛ run ti kuɔ̱r tëë ci wä. Ɛmɛmɛ ciɛ ruɔ̱ny lɔrä, ruɔ̱ny ram ɛ gua̱n yieekä. Gua̱n ɛmɛ, palɛ jɛ. Ey, cuarɛ jɛ rɛt. Ey, la̱r ŋu? Ŋa̱rɛ jɛ. Ji̱n kɔn kɔŋ ni mi jiääk. Yɛ lɛl ŋu mi ciɛ jek täämɛ? Kä cua ɣöö pat la̱th wi̱i̱dɛ nhial mi ca gɔ̱r inɛ, Kuäär ji̱ Juudh in di̱i̱t. Kän rɔɔdu mëë ji̱n Kuäär ji̱ Juudh in di̱i̱t. Ciɛ jɛn ji̱n ɛn Mɛthia? Kän rɔɔdu amäni ni kɔn. Ti dual kɛ Kuoth. Yɛn cua yɛ kum ni kɛ kum in cua kum ni ji̱ kä kenɛ duer la̱t. Yecu Kuäär timä mi wä cop cieŋ kuäärädu. Ɣän larɛ ji̱. Ɣän walɛ bi wä te kɛɛl kɛ ɣä rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth. Täämɛ mëë ci cäŋ däär cop, cu ɣɔw kɛɛliw cuɔl ɛ cuc, cuɛ te thi̱n amäni thaa diɔ̱k. bi luaak Kuɔth in di̱i̱t rɛɛni däär wi̱i̱dɛ amäni piny. Gua̱di̱n. Rɛy tɛ̈niku. Kueŋä yiëëdä thi̱n. Täämɛ mëë ci kuäär la ker min ci tuɔɔk nɛn, cuɛ Kuoth puany ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ wee, A liak tekɛ Kuoth. Ɛ thuɔ̱k ɛn wur ɛmɛ ɛ gua̱n cuŋni. Jothɛp raan Arimathia ɛ wut mi gua̱n cuŋni kä ram kɛl kä bo̱o̱th duɔl ji̱ Juudh. Jɛn ci lɔc tɛth kɛ la̱t ɛmɔ. Cuɛ Paylat wä thiec kɛ ɣöö dee puɔ̱ny Yecu ɣä tɔ̱w rɛy kɔkä aŋot ken cäŋ palä ni cop kuɔ̱nyä cäŋ. Päli kɔɔkä kɛ ɣöö kɔn guɔ̱r ɣɔn ɛ puɔ̱ny kua̱ra. Ca yɛn diaal or kä bia ci cäŋ lɔ̱ŋ kä thuŋ thia̱k. Kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cukɛ ben kɔ̱kä ram kɛ wal ti gɔw ŋuänydiɛn ti ca rialikä. Cukɛ päm jiäk ca woc thok kɔ̱kä. Kä mëë cikɛ wä rɛy, cukɛ puɔ̱ny Kua̱r ni Yecu jiäk yɛ jiɛɛn. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ram mi tëk rɛy nɛɛni ti ci li̱wä? Jɛn cɛ te wanɛ kä cɛ jiɛɛn. Tiɛmɛ mëë cɛ la̱r yɛ mëë tɛkɛ Gɛ̈lali, ba Gat Ran wä kueŋ te ni ji̱ dueeri, kä ba jɛ pua̱t jiaath, kä kɛ diɔ̱ɔ̱kni ni bɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛc li̱th. Liɛŋɛ jɛ, ca päm rial thok kɔ̱kä, cakɛ wä rɛy, kä puɔ̱ny Kua̱ran ka̱n kɔ jɛ jek. Iŋu? Puɔ̱ny Kua̱ran cɛ jiɛɛn? Kä cu wuni da̱ŋ rɛw päl. Jaa Kuɔth buɔykɛ ce̱tkɛ cäŋ. Kä cuakɛ jiök, ɛŋu mi göörä ram mi tëk rɛy nɛɛni ti ci li̱w? Ɛ thuɔ̱k. Ŋa̱thä kɔ. Ŋa̱thä kɔ. Cakɔ kɛ nɛn, pua̱nykun wiaa bia wä nɛn. Kɔaa ɣöö ŋa puɔ̱ny Kua̱ran thilɛ. Ji̱n bikɔ dhil ŋäth. Cu Yecu päl kä ja̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw, kä cukɛ luny kä ja̱a̱ŋ kɔ̱kiɛn kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuäär rɔɔdɛ jiɛc ɛ puc, kä jɛn jɛ päl kä Thaimɔn. Kɛnɛ ŋa̱c i̱ jɛn mëë te nɛy rɛy duɔ̱ɔ̱p. Kä mëë cɛ juray puɔ̱ny cu nɛy ɛ ŋa̱c. Kɛ Amos cuɛ cop ɛn wi̱ni i̱di? Mal tɛkɛ yɛ. Ɛŋu dual yɛn ɔ? Ɛŋu te yɛn kɛ diw rɛy cärikun ɔ? Nɛnɛ, tetkä kɛnɛ ciökä. Kä nɛnɛ jɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä. Thiapä ɣä kä bia jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö Yiëë thilɛ jɛ puɔ̱ny kɛnɛ cɔw ti nɛɛn ni ɣä ti. Ti ti kɛ kɛn ti cä ruac kɛ yɛ kɛ kui̱diɛn mi ŋuɔ̱t ta̱a̱ kɛ yɛ. Ŋɔak diaal tëë ca gɔ̱r kɛ kui̱dä rɛy ŋuɔ̱t ni Moses kɛnɛ bok di̱n ji̱ Juudh bikɛ dhil ben ɛ la thuɔ̱k. Mɛmɛ jɛn ëë ca gɔ̱r. Bi Mɛthia dhil cuuc. Kä kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Kä kɛ ciötdɛ ba ri̱t nath kɛ rɔ̱ Kuoth kɛnɛ pälädiɛn kä kɛ dueerkiɛn dhil lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba tuɔ̱ŋni kä Jɛrusalɛm. Yɛn lapɛ nɛn kui̱ ŋɔaani ti̱ti̱. Kä ɣän puɔ̱nydä nöŋä ni guk gua̱a̱r kɛ kui̱dun. Kä yɛn bia dhil liɛp rɛy rɛ̈ɛ̈k. Amäni mi ci buɔ̱m ben piny nhial kä yɛ. Bi Kuäär yɛ poth kä bɛ yɛ yop. Buɔ̱m nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m ɣä. Kɛ kui̱ ɛmɔ wiaa ŋi̱eec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kä lakɛ kɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa ɛ rɔ. Kä ŋi̱eecɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ ŋɔaani diaal tëë ca ŋi̱i̱cni yɛ dhil ŋa̱c. Kä nɛ̈nɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amäni guut ɣɔaa. Inɔnɔ. Rɛy ruac Kuɔth in rɛl rɔ, ci Kuoth ɛ la̱r i̱ bi Mɛthia ben mi bi ɣɔw ben kään. Ɛn tëk Yecu nyuuthɛ jɛ puc i̱ jɛn ram mëë ruac göök kɛ kui̱dɛ. Ci Ithɛya ruac go̱o̱k kä lat i̱ nɛnɛ nyal mi bi ruëët kɛ gat, kä bɛ dap kɛ gat mi dho̱o̱l. Kɛ run tëë ci wä cu dap Yecu ruac ëë ca lat ɛ göök cuɔ̱p gua̱a̱thdɛ. Cu bok ruac Kuɔth in rɛl rɔ jɛ lar i̱ gat ɛ rɛl rɔ ɛmɔ ba dap bä. Ba jɛ cɔl i̱ Gat Kuɔth kɛ rɛy Yieekä ɛ ciɛ cia riɛŋ. Nɛn kɔn mɛmɛ rɛy tëkädɛ mëë cieŋ kɛ jɛ kɛ ciaŋ Kuothä. Jakɛ ji̱ juɔthni kä gɔw, kä päli kɛ i̱ kä kɛ dueerkiɛn, luyi kɛ Kuoth, kä jiökɛ i̱ ta̱yɛ kɛ gua̱a̱th rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth mi do̱raar. Cuɛ puɔ̱nydɛ thöp kɛ ɣöö ba ji̱ näk, ala luur Kuɔth kɛ kui̱ dueerikiɛn. Kä cuɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛc li̱th mëë cɛ lia̱a̱ puɔ̱t. Cu Yecu wee, thil ram mi dee tëkdä ka̱n kä ɣä. Cä ji̱ thöp ni kɛ ruacdä kärɔa. Jɛn tëë Yecu Kritho kenɛ cuɔ̱p ni ruaacni göökni tëë ca gɔ̱r kärɔ̱. Kä jɛn bä cɛ ruac Kuɔth in rɛl rɔ ben jakä thuɔ̱k kä naath. Ci Gök Kuɔth ɛ lar i̱, riet kua̱r ni Kuoth thilɛ kɛ mɛ̈ɛ̈ny kiɛ bɛɛl. Rietdu lo̱o̱ kuäär ɛ do̱raar. Ci Kritho puɔ̱nydɛ jɛ lar i̱ nhial kɛnɛ piny bikɛ thuu, kä rietkä /ci ɣöö mi thuu. Jesus bëë kɛ ɣöö bɛ kɔn ben ka̱m tëk nikɛ pekdɛ kɛɛliw. Kä mëë ci raan thil luthä Kuɔth nyoth rɛy kakä Eden, cuɛ cu mɛk ni ɣöö bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kärɔa. Kä cu lat inɔmɔ jɛ cu da̱a̱k kɛ cäkä. Ci ruac Kuɔth in rɛl rɔ jɛ lar, ci kɛn diaal dueer, kä pek la̱t dui̱rä ɛ lia̱a̱, mi lon i̱ lia̱a̱ yieekä, dääk yieekä, kiɛ na̱n ran kɛ Kuoth. Kä ce̱tnikɛ mëë ci Kuoth thäk dɛɛl jakä li̱w kɛ gua̱a̱th gatdä Ɛ-bɛ-ram, inɔ bä ci Kuoth Jesus in la Mɛthia jakä li̱w kɛ gua̱a̱thdan. Tëkdɛ, lia̱a̱dɛ kɛnɛ jiecdɛ kɛ rɔ li̱th, ca nɛy diaal ti ca ŋa̱thdiɛn ka̱m Kuäär ni Yecu luɔc maarä kɛ Kuoth. Täämɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱rkɛ Yecu, cikɛ dueerkiɛn ca päl tɔ̱ kärɔ̱, kä kɛn ca kɛ kään bä rɛy luɔ̱k Kuɔth in thil pek. Ca kɛ ka̱m ciaŋ nhial, bikɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth in thil pek. Ɛ jɛn tëëk baaŋ ɛmɛ rɛy cärä mi jiääk kɛnɛ buɔ̱m dui̱rä. Ɛnɔ käm Yecu jɛ ram mi walɛ. Cɛ lot ni gur ciɛŋä Kuothä, kä lotdɛ ni mik kɛ ɣöö bi ŋäth ni Yecu Kritho min ci jɛ lar i̱, nɛnɛ ta̱a̱ cuŋä thok duëël, kä dɔaŋä thiik. Mi tëë ram mi liŋ jɔwdä kä lëpɛ ɣä thiik, bä ben rɛy kä jɛ. Mɛmɛ lotdɛ ni ɣöö bi raan luny kä Kuoth kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu, kɛnɛ ɣöö bɛ ben rɛy tëëkädan, kä bɛ kɔn pälikä kɛ dueerkɔn, kä bɛ kɔn jakä nɛy tin go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ. Kenɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö bi ruaacnikɛ nhɔk rɛy pɛlä ŋäcä ŋɔaani kɛ ca̱r wecdu kärɔa, kiɛ bi yɔr rɔɔdu thi̱n kɛ gɔ̱ɔ̱k bumä pua̱nydu baaŋ ɛ thil ŋa̱th. Ka̱pnɛ Yecu Kritho kɛ ŋa̱th rɛy nho̱kädɛ, ala la̱t rucädɛ. Mi ci naath rɔ rialikä kɛ ɣöö bi ka ji̱ kɔaar Yecu mi la Mɛthia, dee kɛ ruac kɛ jɛ kɛ pal mi puɔlpuɔl. Dɔ̱ŋ ci rɔɔdu guiir täämɛ kɛ ɣöö bi tëëkdu lëp Kuoth. Mi ɛ jɛn inɔ, man rɔ pal ɛmɛmɛ bitdä, kä pali kɛ rɛy lɔaacdu inɛ. Kuäär Yecu, ɣän göörä ji̱, la̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac kɛ lia̱a̱du wi̱c jiath in gɛɛr kɛ kui̱ dueerikä. Ɣän cä dueerkä la raar ɛ jɔc, kä cä rɔ ri̱t la dueeri. Ɣän cä thiik lɔaacdä lëp ji̱. Kä bä ji̱ ciöör rɛy tëëkädä, ala Kuäärä kä Käändä. Ɣän la̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ciɛ pälikä kɛ dueerkä, kɛnɛ ɣöö ciɛ ka̱m tëk mi do̱raar. Jakni ɣä kä ram mi go̱o̱ri kä lɔcdu. Yɛn ɛ ram kɛl kä ji̱ kɔaarä. Inɔnɔ. Yecu cɛ ruac lat kɛ kui̱ ji̱ kɔaarɛ, cɛ wee, di̱tkɛ liɛŋ kɛ jɔwdä. Ɣän ŋa̱cä kɛ kä guɔ̱ɔ̱rkɛ ɣä. Kɛ ɣöö bi tëk mi ro̱ŋ ëë ci Yecu ɛ lat ŋa̱c, ci ji̱ kɔaarɛ ruac kɛ Kuoth rɛy ni̱ni diaal kɛ pal. Kuɛ̈nkɛ rietkɛ, kä liɛŋkɛ rietdɛ, ruackɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dɛ, kä duɔlkɛ ni ciaŋ kɛ nɛy ti nhɔakɛ jɛ kä go̱o̱rkɛ jɛ. Tiɛtɛ guɔ̱kdɛ mɛmɛ mi gäi naath, cɛ wee, lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱mä. Kä wiaa kä jakɛ naath kä ji̱ kɔaarä rɛy do̱ri diaal. Nɛnɛ, ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ amäni guut ɣɔaa.